Buya kegemo mwancho muligari bwa Nsoko TV asoko igoro murangu na gutwanchira goswa enka yawe mambi yabono. Buya kegemo nainde asoko twanchira ko bari yogiritanga ni kwegure nyumba mwago emambi. Nsoko bwa kiro mwancho muligari inche Innocent Onyango. Diana Ndem. Togenda se gazeti ya The Daily Nation asbago tebanga ikiama gyo DM ge kwamba kororekananga gatigati yayo mwatikano nororo ikiama gitamanyikana tigo sekere serikali kubwatira serikali asomo secretary general asokiri na kugikiria serikali ngichwera kwa nigorengani Raila puppet or ODM lipo matoyo Edwin Sifuna ole secretary general ya ODM secretary general ya rogo saini kurwe binto kurwe kitapa kerege lakini nkoira ni maega kego umuntu mato gukurageria sese ya ukagari egere koge butuko onye kubwateri bolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguri emirobiri yaitu y'Ensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikiriri ukuri email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service ite gutoka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uboroso w'umuguse. Eye n'Ensoko TV uboroso bw'umuguse. Majito mulgiri yabuye taseni y'Ensoko TV butameto gotebanga ekero kwarire mambi yabona inde kwagureri tuko gose kwagureri yogire tasege taseni y'Ensoko TV nechinga kichino kumanyanga yituko lyabo lya chakire nerichinga kiboyigo kwa nirigo chaka emirobiri yago naboyigo bokerania engere yago yobogima hitskuri ya rero TBT Thursday ose flashback Thursday chinga kinguma itabange mugende to kwinyoria aliya abeirega kwetana kurumega kurendege ntonda kwinyoria mwanchito mulgira ndege ntongo gateritskuri ya rero ngeringa abakiwa bali banyate bakogenda sechinka cyabo ku Rwasi University bono nekiga kikinerande bagogete bagucykwira na seskuru Osasi University cyabo bagenderete n'amasomo abo igonga no eritsko lya rero lya cyakire no mugoko neritsko lento gwakerenya sayenga mbijamo nekira nagendete kubikemero biryo yo kwene kyabuna nonye nensi yaitu ya Kenya abarayi baito ngabegaborokiwa baito ngonyara bali kinga kikiri bakonyara bagokonyana asentra ya bene kwari ne somoro birenso bwakire tunyare tukusanga tunyare tukumanyenya nandi butambe tawatibanga kina kiyeta sinda mbeyemo kyo gwanchira kwena neryo giryago kwena na boigo ebirengero byago tunyara tukubigwa nabega kinga kiringo gotebyanga nabo tunyara somtana ito Facebook YouTube tunyara tukusanga tunyare tukumanyanya ekyara nabo tebiringa neri tukona boigo nenga kiriyo cha kemero biryago twensinto bwatendo to iganirike gukirana kerora nyare gukurara nenjira yemo umanyenga turi kunyara gukirana emero birya asiritwe ngabuka osasumoro birensoko bwakire nabo kwanikiye amate cyage mambi abono nabego otokwani asigeta sinige tuge Nsoko TV muna butambiriye terane Diana Ndebo Nencho mwancho muligera lya Italian Innocent Onyango ngo watabinga itongo mwocho na yure nelinga itongo nogaya
ugima bwago ni go bwatari bagali okobara kira kwa buraire onyara ko bagukuboira asubutagete na mono okorekerio tagete na konyora amasesenia na gwikira ni biru byonsi oganeti gwetera chinguru chia umwancho murigeri aigane Nsoko TV mambi ya bono ngo kwarigani chitariki nigo chire isano nemo umwancho murigeri mutinyi no 11 umwaka bw'ikiri 2025 2025 umwancho murigeri yene igure kali kunga TBT Throwback Thursday yakero kunyara ko bagukuinyura biri kwanyara ko bagugwetera na borato kenga kiya mongo abwate bikoro tobono tobibugati kakiyamo kwa bwate bikoro tolero wancheru ugo bwatende go pageti skabugo mwancho murigeri chinichinga kyo koinyura biri gwaeteire asa matukamayega ko beko nyarikane mambi ya bono ogwa kaliro boro butabugati kenda abande balira no ne chumbi gakiere ne nyasaye bwanchire go kali kuboka bono mambia kali kunywe chae na avocado mwancho murigeri aiga no Nsoko TV munana gotebire murubiri Nsoko bwakire bono nigo torasembe ona bugonyara ko tubwatia asomtandao Facebook nigo kogendoro na kunyara ko bago kali ntu igurungu tubwatia kera gwa tubwatiri asechire wikira no kwanyara ko bago konyole live link abwe stororo kwanyara ko bago to sonsa na mono nonya na boko bugulie link yeyo nyara ko bago ko yira asechi group chiriole no ne timeline yawe yebe ko rote benga #Nsoko bwakire na asechire yo wikira no mwancho murigire ligo twanyara ko batokonyoranga twakinirie getaseni keito goseke murumunte geito na kogenda ase birengo binde nande senchireri yabe no mwanchu murigireri buna togotebiga igano to kwanike gusichi 24 asama tukata nabere eiki nane na mono nigo pono tule umutinyi to gatatu Diana kuruto so embeo na anna mono tugereneri mwanchu murigireri mbuya mono asogo twariga na gotoso yasero yago gotoso yase simi yago kunyara ko bago kobeka ji data chia emambi yabono kwagenda gali kwanyora gosine wifi yago bwato mwanchu murigireri kwanyara ko bago tuligereria semo ya YouTube na bugonyara ko bago subscribe na anna mono nyara ko bago kora amariogia yaito koruga iga asigeta seni yaito gya Nsoko TV igotore chinseme chia Nairobi asenseme ya Signet kunyara ko bago Scania TV yago nyara ko bago kurigereria na koranga ya wenero mwalimu ya monari we university okuru ku Mr Bumanyi litukolie goro ekera nyara ko bago Scania TV ya etu mirante nere nchiraga ntebinga kai ngakimogendere tembiye ngahibo no berete ngamaterero ne Nsoko kai Nsoko kerabona ajete guskania kaumira nalie kemoya kebeteta igante betinga bamuri mirimo yino nemi ya mono pia mono kurwa bwese chinse mu chiutawala na mono konyora libaga na konyara ko bago kubwati mirobili ito ya Nsoko TV asenchire wikano bali bali ese chinse mu chiagusi gusingo tebe county ya Kisii na Nyamira yakwara gusi nene abantu bale county ya Kisii bateba no gusi yaya yonsi gusi paka Nyamira Nyamarambe muino gusi keroli nyama ya gusi inchira yo wikira no mwanchu murigeri Scania TV ya uburonge na nabo gonyara ko bagotonyora sense emeli ya pange bali batonyorire ne wate bachibice chito ndigo chire chinkeno no kwa mariyo gaito gagosoka senchira wikira no na namono nyara ko bagokobwati emerobeli yaito a senchira wikira na bono muna twagotebiri eiki nganyere koera chimuni yeli nakabatebiri yeli tukolia juma yarorekanire bono rende kera yarorekanire bali batagete gotebanga eiki yaikire ekere koera bande bali se chigastiri bali kire chia bisi chigoti mambire chiko kore gasi bare batoke bachirika kendo ngire watebete igoronga erenti erotigana mache gali mibona Nairobi igo konyoranga mache ali migo estima ali migo onye netagataga bono batigire kubogoria karatasi toli kwayegwa paka karatasi kali kwayegwa no nyengusi naro bagaka bali babwate mechi yabali yo mu cyubo songo na barabu kitalikiye cyuranyore bajagira batabanga umwana odiga kongosera abana bamwetebe university igoromo esonira nete lecturer naikendo kengo gete sana baira netoro Constantine wesonga na chitaga nchirana lakini ngento na mwanjirite kabe umuntu manyete gento kiliota gete tiga kubikirwo obwoba nonya na yasura abu chaka no obwobo bubwago bwatera kinda bogo nyara kabali kira lituko utachonyore kwaremire kira kware ngomoke babaga kubwatira okoboko na gotebita ta kwanyora litukulia kabiri lia gatatu gwachakire gutara ono lere kero gutara okubwa kuibuli tuko gutara ti kuibuli tuko gutara gwachakire te kubikire koboko karusi gwaso koboko kuna kubiko kwana kurutunse kwana kulera kera kwalelire ugachaka gochaka kwagura karara machime kera macha bikire bese nime waso ime kwarara kibatiere dabwate record yabu nto kubarara kinende ngoyunga no morali yolenge chitoro chia no akorere terero kali kunganya sana ne jabu tukuikira ige Nsoko TV azejire wikiro mwanchu muligire ndagatebire mambi yabono nyara ko bago goso ime yo murubili ne namba ito ye studio nigere 0788666663 0788666663 na ndengorore kanere se screen
kira chinga kiabo ekero gendete kubwati umurubiri uyo bwen soko bwakire Diana aki itukulia uli alenge igoro itukulia ne igoro ria chagitebia ande likaira bie kiagero maite tinganji tigerongo igwa bali bagomire ande tinikoerora bie kerongo igwa ngaborokia baganiri kobere skuru mono first year se basoete ni batimbe by the way omuro mentorara se skuru university ya Maseno Galia eba ande tinga akidiana na bwo asoete university ganga muteya ikero soete university initibiti ane na boigo mwanchito mugiria soete ikero corona yaringi nje soete university November 2022 ikero corona nebitetense uko swani maski kerasi mina nanyo tubati maski geita tikware go itonya rwo chwikirania amasomo ago kurinde mwanchito mugiria no kwanenga banyate bakwirana ibrasime yani mbache bairana ibrasime guchakira Monday abari mubono renda ubaraborokia be university of lecturers kwitiro kuigwana banyarite gutwara ono mbachikoirana amasomo agendere ikino kintu gituka kyango getiritsi kuri igoro no yanarenge kurara tindariti nate itendegerewe songa kusena ndi nkurutare kurutare umuntu bachumurigeri ko igure ngakia chetese university nenga kia corona techake kumubalire miaka abatoko manyanere nga yabeira semambi yabono talimangana nabwate gona kwanire tu na namona bagatotebye se kenyoro kiliore semambi yabono kira nari gocha kurwa nyumba emambi yabono naroranga konya abantu bamintu banyari ko bagosororo asomurubelio igoti gatocha kubaligeria nakora asenchira bwikira nunga ibabereta se kenyoro kibale na namono nkikili bagotetebye asemambi yabono ekira banyari ko bakonyora libaga sayigoire ebisieli rando nyale ko bagakurangira ikinyoni cyatugeire Nairobi yanjiri ko buga ne cyara mu kigo turabantu itukeli mo cyara mu ejijirakire nyore gasienene abatebino no muskiti oje kiri cyara buga ari morimo bali bameta kare na wigwete ngo buga kire anderede ejige dotoko igwa cinga gicinde ne gwerede kuna kwana bwurugo rukinga moski umusoro w'igesu igagateba nigare chinsemo kirichia Nakuru City Salams Club go ikasobo gachuba asagoteba watching live asenchire wikano mwanchu muligere yagateba soko bwakire gaiga nindoche umuyigo wabo bakinami agateba pamoja jeria kirubo TBT imeye soko TV kurwa ngumbu man Bahrain Kingdom agateba bwakire ya na shukuru Mungu go ikainga Kisi County Kanyimbo mwakiage village nabayiboli bane asagoteba Samuel Ngeli nabayigo agateba nabamumu abukurukunga Mariano Ngeri na umusacha yo kurukunga Ben abana baye bakurunga Mazdiga na McDotak na Brighton na bana bamwe abonsi agateba tuko pamoja no musuli wegusu na Natasha Mcute agateba mashabiki wote batwale emambingia oyua akurukunga jeria kirubo Wesley Atemba agateba Morning en Soko TV kurwa ngumbu Deminston baka Nyamwanga Seito nonde imeyo murubeli mbaka omwalimbu yamono nindoche Kevin Yokombo bwa kirebu ya kurwa chinsembo cyabwa bumwagamo senchira yibukira no mwanchu muligire nabo nagatabiri nabo konyara kabago kubwatia link yetu tubegeta senseme ya Facebook nyara kabago korra bunatuanyara kabato kurangilia semambi yabona tobeto kubwatira na koranga tuanyara kabato kogenda busio na kogachigesa kugito kyomugusina bwo nyara kabago toma ujumbe yago asenseme ya Facebook ilto nyara kabato koranga tuanyara kabato ko shout out gositwa gukwanire asemambi yabona mambia aime yomurubili yo bwen soko bwakire Diana Rango bali wasoira se namba SMS na barabu asemambi yabona tonyara kabato kubarangilia asobwa mo tonyara kabato kogenda busio mwanjito murigeria na bongo kwirana ndi enamba itu studio get 0788666663 078 marakabere 6 maragatano na 3 namba yo moyo nabega sumtanda ito Facebook na bakunyara ko tuma ujumbe yago osoro akarwa gutunyare to gusanga nabagiseme ya YouTube notore nabego chinga kiringo gusaba mwanjito murigeria nga akera waikira sinsemecho chemitanda yeto yekerero ya Facebook nabego to follow ngwekagari YouTube kwanyara ko subscribe nabego TikTok wato follow uninchire ya maboigo kwanyara ko kwimanya emerobiri yeto naboigo imegeta sengi yeto gen Soko TV twanyara to guskana imutwe nabego kwego kenayama no chekira ndini seke yo musorboga so atebanga kurana Nakuru City Salams Club niko ndani en Soko na yemo TBT Thursday umusorboga sunda itonga inyori rero nga inkyo ko inyora rero binga TBT igonga nabogontebi naboga sensemo ya WhatsApp ndo chena obokire abatebe Soko bwakire nere John de obokire no alimi yo morobire Soko bwakire
nabigo mwanjito murigera sena mbe yitu ye studio ndo che Lawrence nera goteba nagogete sana arabali mu banyari bakwirane skuru and no mogoko bunenchire ye maboigo bana korra mpaka njitimiri muka nisogo soma ujumba ligete igonda musaririyo mu ya mirimo tageti nama yana tigabagenda chinkokoro chia kwanere igoro yoko tori chai ogotore chai aminto tigairane chinkokora kongie kirasi abono ase bintu bikare gokorekana burunge endarorenga yagweneire aigani ndoche oyo kurunga sabi mukaya kuruitongo sengera nonde me yumuroberio Emmanuel Chieta kuruchinsa mochia maguti nyamaiya agoteba nyamaiya Salams Club well represented with my dad Ochengo Ben biyamono na lame kyubari bagoteba Bluetooth senior kuruchinsa mochia marani bochi agoteba tuned in ndoche Dennis Bere kuruchinsa mochia mariba Morambo Keboye well represented umwanchu muligeri lindo che mugambi matara good morning from Ngong Town umuigo bwa kinami nabegete etimu ya yagaye kurwa nyangusu umuigo bwa kinami na mama watoto Faith asagate wa Silvio Nyancha pamoja na watoto Victor na amini wapi Victor Mondo Lydia Nyaboke enengo yobo kimasa Salomo Nyoni Amos Kamori na boigo Esther Kerry mukogoti onyangalesi Toto Lakisi umusolibwege susu Oscar Pogo Sodium Chloride na boigo ata Benson Opio Benson Makori Modesta Makori etachiri ye mesa Umusa Juma Simekanyanga Masai mwenyewe na boigo akata Fred Musimali neti Bubiero Domi Mogere na boigo akata Masi Weekend Naomi Maiya Kirubo Pande na Elvis Sheila Kimutokirandi ekiababa enengo yobokimane oyo gakurukunge MC Deno alichise mochia na Ivasha agateba karagita na my wife Yunia kwamboka na my daughter wakire wiyake gima komo ande nindo chegaiga goira nango chakande go chakira mubasi munda omusubati omanene uyu ateba Nyamira County egetai wapi Beatrice Rutei naboigo oyo ndo kurunga Abuga Charles Osoro mwanchi muligeli hasa ateba good morning Diana nabiga sensemo yane ndoche koltune aute bobokire Moses Innocent Kibande auteba ensoko neyemo naboigo Henry Mudogo agoteba ensoko bwakire no ali miyomoroberio Messi Pascal Oped auteba good morning kuchese ensoko TV naboigo Gusi influencer no ali agoteba obokire omubuleria mechi agoteba omubulera michu no ali miyomoroberio ensoko bwakire egati abali bagusangana intaso mtandao na boigo Frederick Moga gotebanga obokire nandinga good morning gongo mwanchito muligeria nabukongenda utuma ujumbe ya sina maitio studio na wega sensemo ya Facebook na utuma ujumbe yago aboroki wambagenderete na matemu na boigo litukoli ale it's activity Thursday tumetinga nkyo kwinyora last time nyorete naro nyoretinga eraga kabekire Kenyansa gya kirekera kaguchie skuru okay nechibando gakabekire mouko abu bali toko inyori abande ba 2000 aba umira na corona na mogo datevingi muko inyora Beatrice Rutei ya da Beatrice Rutei kuruge konge bokeira na my husband Thomas Rutei Charles Abuga Osoro Amosi Soe na ndenara kurunga Fova Kinyairo so Sivia kwamboka gataba Bonds Fire Ben Rutei Bivon Rutei Ani Nyakambi Robert Mogere Evan Songinda Joel Ongwenyi Ombogo Tours Achiki Ombogo Robin Ombogo William Makori sababu Monda na Alisa Monda ni familia kwa ndionsi Fred Moga agoteba watching live kurwa chinse mochia agoteba watching live 001 akurukwe mystical Fred Moga muturi na mwakali no munginoye okurukuru mura nsoko bwakire oyo ndengira de Dennis umusulwiyesu agoteba bwakire kira Dennis umusulwiyesu aka kuruchinse mochiri chia na kurumo Bonventure mubisa agoteba nsoko bwakire Bonvas mubisa aka Bonventure mubisa kurwa chinse mochia kirwa no inde meyomurobelio kuika omwelio nindo che Mother Nyox agoteba listening biyamono Kevin Kombo agoteba bwakire buya kurwa bwa magamo agoteba Nyageita pamoja komo mpaka omwelio biyamono asoko ba imeyomurobeli Christopher Tandi watching live from Burangi Kenyambi with my wife Lydia Kirubo abana agoteba Sheila Matiang Muranga Mikae mama Mungina na tata Muranga asagoteba pamoja hadi tamati and have a good day na etwara litukuligia biyamono na ndagoteba good morning na ntutu atebire gochia sole Christopher Tandi good morning indoche Kevin Kombo atabwa kiribuya kuruchinsa bwa mwaga Nyageita no ande
embuya mono nindoje mwalimu Charles Lwanga agateba nigale chinsemo Nyamira County Kenyerere basement area agateba well tuned in TBT with the Weldon Nyaore Sylvia Mura Lavi Kwamboka Jacqueline Kwamboka Rafael Misuko na boigo na Kolir Mata igando che Diana Mosetino Saint Kebande agateba akurwe sokoro ekuruli Kenyoro kuri Kenya village gotoka Nyamira County na agateba good morning na kurwa Joseph Anunda agateba kurwa Munyaka Eldoret bwakire buya mono kurwe chinseme che Eldoret imanyete Eldoret nene na bagoto tebigole chinsemo chire chiechi Eldoret nene bwatemechi yaye na Nairobi yaye bwatemechi yaye akamete baba dogo abakamenyete Wangigi abakamenyete Wangigi abere Kiambu amete pipeline abamenyete chinsemo chia Tasia bakamenya Ngong wandebya ngatali Tasia n'abasungu buna bacho muligereria iga nensoko bwakire na ndamono togende tagotebinga so ime yomurubiri Diana chitake komine sana ibere ndilingana lie limwe muri litukolia lero utaitikwe wapi aya tintageti panje itomurigereria lingana limwe muri litukolia lero butambeti ngokolina ande di maitinga ingise kukolina innocent lero tagongwana the whole day kolende togote utambo manjito marigeria ngakera waikira sense media yaito ya Facebook na mukunyara ko gusangana itwe mwatatebinga eringane likero togokolia gusekero kwali nyorire eririra se screen yawo gago nikyo kageteri goteba goteba nga enswe nenyoni nabo biranchane kolende ngai obomenyo bwabo burabe enswe nenyoni nabo biranchane kolendo mwanjito murigeria obumenyo bwabo ngai burabe nere gagwa se screen yago ne libori lya lero nabukunyara gukongiraniria onte biboigo ngakiyegoteba wancho murigereri enswe nenyoni nawo birabase wanchana kolende Diana Gubolia omenyo bwabo ngai burabe totebya ngo ngai omenyo burabe na nemonongi linganeli mwamu libwate emana gochiesere tegora tunyare ko batogoteba ni tugoira na tutete kora bali bagonyara ko babakulia attempt na bateba nga omenyo bwabo ngibora ngai burabe na nemono inki meaning osemana yengane yunga enswe nenyoni nawo birabase wanchana kolende liboli ndiringa obomenyo bwabo ngai burabe ngai omenyo bwabo burabe Taito murigeria rairaneri wiyake ngibo mwacho murigeria igane Soko TV tete kwando mutimo gotokoira na taso asama yese mambia bono yandra ko bwati murubiri bwa Soko bwakira ndamono #Soko bwakire na abuno gonyara ko bagotu bwati ase mitandao ya ito signet na arona bagotu bwati chisemo cha Nairobi usitwa gotebi mpang Eye Nensoko TV uboroso bumugusi amarire nigagendrete gotose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yan blood pressure ninki turakole wetanga kuruwa sare nyorali chibu asomurobiryo bubugimanobo chenu asora bego kumani wanabanyagitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugimano bo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri chabutuko ime Nensoko TV uboroso bumugusi. Je, una ndoto kufanya kazi ugaibuni? Mwakala wa ALM tutakuwezesha kutimiza ndoto yako. Tunatoa ajira katika nyanja mbalimbali kwenye mataifa ya Qatar, Milki za Kiarabu, Saudia, Bahrain, bara Europa, miongoni mwa mengine. We are legally registered by the National Employment Authorities and we are licensed to do manpower recruitment
for different countries. Currently, we are reaching companies in UAE, in Qatar, Russia, and we are hoping to enlarge our boundaries. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kwa nambari 0721511500 au 0729690571 au unaweza kutembelea katika ofisi zetu zilizopo jijini Nairobi katika jumba la Delta House, orofa ya pili, chumba nambari 204 katika barabara ya University Way. Tupigie simu utimize ndoto yako ya ng'ambo. Karibuni sana. Mrna nabalibe chinguru ilikwe manyabo na wataka kuruchitana nyechense. Frida Kerubo, Innocent Onyango, Clinton Ondigi, Diana Ndemo, Ishmael Mogere, Linet Nyambane, Daniel Omwaga, eke na kige kos kiamesa yamangana maya. Ine nuganete betri uratumia segari yao ebetri uguchachirimo ugakweba ebetri ulegene chinga kichonsi ebenga kieliberera gusenga kiyobokendu tawe chanika Autobat Kenya Limited no tuligigiga asingichao nigo tokorosia na koni chibetri uratumia chinga kichonsi chibetri uratumie asegari enke ebasi no nyaneli kurukuru. Tutakupitia pale kwa gari yako, tutahakikisha tumeweka na tumekupimia charging system ya gari na pia tumekupimia battery na kila kitu itakuwa iko sawa. Alright. Sasa na ikileta shida kabla hii warranty ishe itakuwa namna gani? Ikikusumbua kabla ya warranty utakuja, alafu tukishaiangalia tutakupatia battery ya kushikilia tukiendelea kuangalia yako. Talia yoka ne battery yechinguru. Battery ya Autobat ni battery ambayo ni spill proof, kumaanisha hiyo battery haimwagi acid ile ambayo iko ndani. Hiyo battery imetengenezwa na calcium. Kama vile tunajua calcium hainanga water loss, kumaanisha sasa hiyo battery hakuna wakati ambayo inakauka hiyo acid. Asamange twakirisimi namba 0739697855. Kwa wale watu wa kuja mstatiwa, wachana na battery kama hizi. Tumia Autobat. Battery ni Autobat. Eye Nensoko TV, Oboroso Bumugusi. Manjito muligeria bwita senige Soko TV na ni chinga chinde twairande tunya tuko kumanyari agendete kwene kiwakuru chingongo au sequence ya Kenya ngemano kurase county ya Kisii county ya Nyamira togote bobutambe ngani chinga chinde tukunyara tuko kumanya ali agendete kwene kiwana kwanyara gukwimanya boigo centra ya bene nigo tuko chaka no mugiro bwa bakori emirimo be university abo banyarite bagotwara enkwana na kwigwana manjito muligeria gocha kwirana asege school Usechi University ritsko lya Jumatatu na yemaiga yabo kugenda somogiro matuke merongo ene na kianda kurinda bano mwanjito muligeria aborokigwa Usechi University nigo bagogete kyagera banyori kibakokera hekikire okwirana asege school tetera kwegera chinkwana chiabarai babo tunyare tuguska mutwe Magega yege ikarekyo kwira chinsa gwetania isano nigo keibora amatunda ase ebyombe by'abakori emeremo ase chi university baikirana okuigwana kugukora omugiro. Today the University Academic Staff Union has received a commitment by the Ministry of Education, the National Treasury and the councils of universities
undertaking that 7.9 billion shall be released to staff. And on behalf of all my colleagues, Vice Chancellors who are members of the Joint Negotiations Committee, we are very happy that today this strike has come to an end. That was our special prayer to Parliament just yesterday, and today we have signed a return to work formula. Omuwaziri w'ekisemi Imeyense uyora okubekwa w'ekisei igatie serikali amone ebyama by'abakora emirimo nigo ayenekirie serikali n'ekigwikirania okuigwana okukwabekwa esei. We've agreed that going forward we are going to have an interministerial CBA implementation team so that we can be looking at how these CBAs that we've signed, whether they are being implemented as agreed, so that if there is a challenge, it is dealt with before it becomes a crisis, so that we avoid this issue of strikes being part and parcel of a curriculum or academic life. His Excellency, the Deputy President of this country, was at the center of this particular success. He took us in together with our parent ministry, and he sat us down, and he was able to bring down what initially had been proposed to us, the 3-phase payment plan. And he committed and said the government can try and be able to pay within 2 phases of 50-50. Nonye nabo nigo baguchia gukora amaunchoreria ase ekalenda y'ekisemi iri gwikirania obokoreri bwa matuko ayubabeire ase omugiro. And I want to apologize to the comrades for the 42 plus days that they have lost. However, our members have committed that they are going to recover the lost time fully. Arenayo nigo boigo baru kogosererio gutindi onye serikali tegochia gwikirania okuigwana oku. It is upon the government that you honor what we have signed here today. And if you honor what we have signed today, I want to commit that there shall be no strike called by WASU up to 2030. But if you don't honor this agreement, I'll call even a strike next week. Ngoripoteria Ensoko TV kurwa ase omucho Nairobi irietariane Linet Nyambane. Konstantini Wesonga nyamuhwa muwikira nibiritu abekira sama karatasi aya tigamba tebe ngati mbuga tibu bano ne ikiewo charabongorangeli umugiro lakini yo nyamuhwa ikirania bako mwaka wijiri we 23 mwaka wijiri we 23 mwacho muligerelie no kuigwana kwa ekiombe kia WASU na serikali ana mono serikali gwetira ase wizara y'ekisemi inse muske Julius Ogamba na mona abwe Espanya tukoba bagotebanga niko bono bali kiro kuigwana ili bachikoba bagwakana aborokia bu na bono bunayo tukwane mambia bono aboroki bali beji university bachietenga bono nchira bali kuirana gochia ase skuru bachikoba bakonyora lenda masomo na nena mono bali ko graduate timati gose ba some SG kiechibere banyale ko bakonyora libaga ekara nemitinye bere yingusana na yabe iroro tokobenda bosio mwanchi muri na so sensemo ya siasa muraibwe kiama kia DCP almost keriga thega chawa litukulie goroni gaumira ntena abasai bakubwata digwane kiame kio kia DCP na namona kanyara ko bakubatogia asikilia tebetenga nigo banyare ko bakurwanira kiliba manyete na anane mono abasa bankanya tukoba togimba libe kia legia generation Z igia bamanyekana tebuna Gen Z abwa tebete nigo bono igabanyare ko bakoro kiense ya Kenya na kyubura iburanyare ko babukuruswa igati yabarai bekira ntororo no mokonyo ye Cleophas Malala Daniel Mwaga norobotiro kubwati Omugaso orero asomusangerekano babasai bali barabwatani bekia makeria gia DCP uyumanyekaine buna DCP Youth League Forum. Raundi tumesema sisi ndio serikali sawa, na tumesema raundi hatupangwingwi, ati hatufanyi nini, hatupangwingwi. Oburai bwa serikali ya William Samoei Ruto nigo bwarekana kwenyora sa kongu mayega yoko mochoboro na barai abo bekana asense meyo uyo musangerekano yo omugasorero gokwana nababwatani baye
uyu kabire omokonyi bwo muraibwe nse Rigathi Gachagua na boigo uyu ro muraibwe kiamekyo gya DCP nigarekana ko batogia basae ase akorekana ko ira chincherere cha mutwe asokwegerero bosibore amona bangani yabo imeyense. But God has been gracious to this country that our young people, the Gen Zs and the millennials, have taken a very firm stand that they will take an active role to liberate their country from oppression, from abductions, from extrajudicial killings, theft, mismanagement of public resources, nepotism, tribalism, and no other ills that bedevil our country, courtesy of one Githinji. Nyinyi vijana nataka kumwambia pongezi. Gachagua nigo irari bagere goteba tene nibuna nigo ebegete nsemo kubatikana ibikorwa byo basaye bari aba Gen Z ekero gyokurobekana kwabo okugwakorekana kitari kemerongebe na isano namo omotienyo gatano alimo omwaka oria bwekiri wibere na merongebe nenye abo bale kunyemereria finance bill erikonyora yabekirwe seino maraibwe nse Dr. William Ruto. I disagreed with William Ruto completely when I was his deputy about the killing of our young people and the abduction of young people. I could not reconcile my conscience as a father, as a leader, as a head of a household, that a government that was elected by the people could turn against our young people, abduct them, torture them, and kill them. I was unable to be part of that government. And I made a very serious decision on the 26th of June, 2024. I flew to Mombasa and held a parallel press conference with William Ruto. When he was calling our young people criminals, I call them my sons and daughters. Ukwana ekerekyo omuraibwe kiamekyo gya DCP Cleopas Wakungu Malala nigo anyagikiria serikali asogo turumie ebirengo bya masomo imeyense ase abikatene nibuna balia abonchokana yene omuraibwe nse n'abantu batanchetie somo. Wakati tulikuwa tunaunda manifesto ya Kenya Kwanza, tuliweka pale kwamba tuhakikishe ile mfumo ya university funding iwe mfumo ambayo inafanya kazi. Githinji amebadilisha the university funding model. Sasa hivi watu maskini, vijana maskini hawawezi pata uwezo wa kusoma. And therefore hii maneno ya kusema one term, it is serious. Sababu mkiregesha huyu Githinji tena, hii mambo ya university funding hamtasoma. Na yeye amependa kuzungukwa na watu ambao hawajasoma. Si mnajua watu ambao hawajasoma? Mnajua, imagine the PA to the president, standard 2 dropout. Advisor wa president anaitwa nani huyo sijui nani anaitwa nani huyo? Huyo jamaa yeye si hata dropout. Yeye alichungulia tu kwa shule akatoka. So the country is being run by people who do not prioritize education. Enkwana ya Cleopas Marara nigo yarekana kwegwa kaboko amo na Irungu Nyakera uyo kuriye kirugo Kivu Governor ase county ya Nairobi. But we have seen what this current administration has done about education. Mina semanga education indefanyanga mtoto wa maskini na mtoto wa tajiri wakae meza moja. Na it gives us a future and a hope. So when we see help imenyang'anywa, imestopiwa, lecturers hawezi kulipwa, lakini watu wanajaa kule State House wakipatiwa pesa ili wadanganywe. Egati yabareberekana asomo sangerekano ywe namo onomo senator bwe county ya Kiambu Paul Kalungo Wagadagwa uywe nonyenigo onyerage byarabore serikali ase ogochake muroberio obwo kolimie sistema gochakira chinsa isana nemo ikachinsa nya chabutuko ase chinsemo chinde chinse asate birenga eyo no muroberio gosari chikura cyo mwaka 2025 onaibere. Umesikia Kasongo amesema nini leo? Amesema hivi karibuni wataanza kuration stima. Ati kuanzia saa 11 jioni mpaka saa 4 usiku. Yaani yako na akili timamu, wakati unahitaji stima ndio anazima. Raundi hii nataka kuambia vile anataka kufanya, anafanya rihazo ya kuiba kura na tunamuona 18.
nechinkwana achigocha ekero kung'unsano gotini kugenderete kwene kibwa igati omoraiwe kiama gia DCP Rigathi Gachagua amo onegati ya abachumbe korwa sorogongorero rwa Central igoro oyoko mwakere koko Rigathi Gachagua obosio woko mwaka isiko moraiwe nse Dr. William Ruto. William Ruto, your greatest opponents are the Gen Zs and the millennials of the Republic of Kenya. Ngiripoteria egeteseni Igien Soko TV erietaria nenkuru kwa Daniel Omwaga. Majito margiria tugutigana norobotirwo nigo musacho yomo kokoro kwa Justin Siocha okorwa sense moyebunge yabo basi oyo kabiro mo manager ACABC ya NGSDF habetega gocherwa asabete ka komiso goseko beto moyo soko boko kwaya sekotebekana munani go monto yo ataite amobutore bigoti korenda kanyara ga kwebacha korwa asomoro yumanjito mulyelia akanyaraga konyora chingo machintindi asoko boko kwae asabolire serikali ya county ya Kisii nabigo bali bakumubwatia abanyale bakubwatwa sinche ya bene nabigo boningi okolekwa ekokolekana iri kumanya ni mbara byaba bataite kumuita weka usiri buguma bwale manjito mulyelia tikatunyora roboti rwa sinche ya bene no musakito Wycliffe Orenge asedi tukoli goro naringa sensemo ya musocho asenarenge no murugi ona no mwana chinsa chiarenge nse yemo ne chiteke 30 chinse chigana likonyora twa chakire sabali yo gocha busongo elinde togende nyumba ekaro tuetanire skuru ya secondary ya Cardinal Tunga egaria yemo ya chitendabwe Toyota Fielder naroche nambeli kire KDM egache karukuru ase rikori getige gaswapara ekariba egatoli bikurubosyo kabeke break njenga yetani ngagenderera nande kanminyoki kurumaega ikangikera karatwikira se chiro enene ya nyakoe nawu nande yachite kangitani musubosyo buyane nande kandiba bono inche asebirengere biane nkairanga no muntu mebioro omolebi gese no muntu okwegera kogendie gari ekero nande bono namwetania igase daraja ya nyakoe na minyoka na chabaka nacho kubekire break iga nyamataro echiro aige stage nate no angiteka isato gokore gintu gitake iga gari etinyero chigegweta ngasi umungamanya maybe gese yagenda guchinchire ngao ndiringo tirimbo kane etandi na isire weka botorie bypass ye gasi chipara chirosire ya kwanda sune kane yegocha bosongo ne ya kwanda musocho dito weta inse gari yege kumnyoka nande gegocha gekondi bibosyo ekaro yandi bibosyo bono eyelibe para yonse yo gutira nechi pigipigi ibere nchiacha chiatene na maega yane chitabwati passengers lakini chibwate abagendi boka babegete chi helmet dirinda tekuira ni maega na akiri oria one tata etigusuka na rio ngo yugwa kuru murangu one dirisha yana ase ngogendie gari gegwa kubunapa ase gekeke ngaira labda ne epigipigi ya ntuomire buna tuatene na ne break emergency akega na ringo rumungwa no yomo bwisibete getambao busyo obege osogetia maisoko begete ne kobi ucharukire kuri pigipigi uchakire ko Kenya kerore kera sense mo yana sendinete pigipigi sendinete kurwa se driver agake me emiore tatu oyokane na rio ochete kongikero koboko gaigo kambutora sana na ndebono liringo chugoncho kagochimwino ngorara bono gujya so murugi yana na ringo nyona nde miore nde berega iga no yonde mayaga iga no yonde iguruga bono chinse chiga nalina chitekorengera linga tigambugie oni yane mone linde batabanane batame kero nabugie oni mono bono lingo chukubwate steering ekoro koboko kubuna gwa kirukwa ekwa ganda nete bono nali kunyara koimoki ngo chikubwata ega steering no koboko ko naliye moro nando ete tukambutore gechari gekaru enusu nalina agende tie gari ngo yanda ngo yonchora ngoenda bakenya gitari ya busongo no bandu seti bakambeka se nyumba ya emergency naona sibetu ngaenda nga ku x-ray ngabe kutieta ngasonwa ngaegwa mariogo bono buna narua nyagitari nacha ene ngane nene sana muntara buri ngagese ningokoreta manganaya tingo nyara goteba ngokoreta manganaya lakini rimanyete nga abasigari abanyancho bakura no musipidi mbacha agete uchunguzi bamanyenga ningokoreta manganaya ningi kiabete elinde uchunguzi ekoru abakoreta manganaya babwatu na kubewe kwa sebigambero ne ngane nene linga kende ngiyo kerekana nense yiga umuntu witera amanyinga geso guito umuntu esengencho ya kende gios ikolende tieto sabero molembe nse yito ne county yito
na abantu bonsi bali bagokora mang'ana ngabuna yega na barabu bonchoreri arinde amagima abo narabe buya geko garengane yega oyo igani garenge determined. I think ni gate tomoro yuo yonkere sene bigoti lakirende ngaika gosuka gochimuino akara Kenya lenda soko boko na kombutore gechara. Wanchu muligiri togotigana noroboti ururu gosaganwa kwa omo bisoyo yomo mwate abaga gakorira se ABC ya nkaf anene mono bali banyal tukaba bakomocherera na gutaka kumuita ngagirete ngobu nengi bwa chakire egere banyale ko baba komanyekana tokogenda busyo abamenyi bensemo yo mu kibosongo nigo barure birengereri byabo maega yo mu waziri w'ekibesa John Mbade gosebwe kigancha giense kunyaraka ba sokero boti buna ANC ya Kenya nigo tumika gwetani bilioni 5 nomo ili wakana abakoli mirimo imeyense ya Kenya yendo keirira magendero konyora kibesa kinge asibirengereri byabo abamenyi abo nigo banyale ko bagoteba nige serikali bwenete kubwatia na korakira omukoli mirimo nga yakora mirimo yaye libanyara kwa baba kororanga yanyara kwa bagigwikirana asenchire wikiranu na kororanga kibesi chichikwananu chinde chinyinge chiabekiru asobokoreri bwa magendero weekly forenge na rogambite usokwanete na bamenyi abo we umuchi bosongo magega yo muwaziri bwe wizara y'ekibesa John Mbadi goteba buna serikali yensi ya Kenya nige gotumika kibesa chinyinge chietaneti bilioni 950 mo ochiasemeshara y'abakole mirimo be serikali bono nigo ensemo y'abamenyi be county ya Kisii basokire na gokumelia engane yo na njenkoro totenganeria MCS Mbadi atebete na emeshara ya Kenya ere igoro mono weteranga ne linkale kobolinga abafanyikazi bakwa umesara Mbadi abatangere igoromona se Kenya yeito mbara bya bana abantu bali mirima abange ego bolinga abantu bali bitayire mbabwenda korusugwe se system eri ya bagakanwe umesara kero umuntu aretaye murusi se system enjere ligigwe barusugwe se system system mweli bali bakure barusugwe se system nkiye ko garanga muntu maybe okure umusara ogende agende gosochi account chiaye kwanyora abo bantu muntu olitayire goso tenenirigwe emesara ende go system jaye nche gente como minister Mbadi atebete ndo chenga serikali eitonero te fuatilie di ministry senga jogere minister keraire ama muraka yo kolega style mamuraka na serikali anenake nigo batebire buna serikali nige bwenete ko karubonya byo bonene bwa bakole mirimo be serikali eriko manyangane kena abantu abo bonsingo kora bale mirimo ase serikali iye kogera bakano kibese cyo serikali ga egento mugochi gokora enyare nga abarayi bali betoto chorete bakole gento buna gerie ga vana akorete maiga abeka abantu nyine stadium onye nyayo stadium onye Kasarani babe ko bonsi pukiro umuntu abolinga ki ngayenga yokole gasi gasi yaunga yokorera nari toranyora abantu bali bakunga ghost gwa kasi barore system bata mere moragi mesare ende goso banyana boni ngo bayasabira serikali kweneke buna obokoreri go chia 790 mbubwenete ko beko bosyo kwetera asa magenderero unga abachibese toko bayikire igoro chibwende kuira nansi emagenderero abe igoro bona magenderero galense tari kororekana nonye chiparanchiyo ebintu bibante bachande nyagitari nchyo mario gotayo bakosoka isiko nechinde gochiko bamukumya komyo kichinde ga bururu tokora magenderero chiri chikwenda chinyagitari chigenda chiskuru chitorosere chipara nchiyo bono esemezara twanyoranga asomudinji baso kutumia semezara ajire chinyinge kubwaje magenderero na ansete ko nyara kogenderero nyoto kole chibeza chinyinge togotumia luxury libaga togotumia magenderero amabolo narororo igoro yenchire serikali gutumika chibesa gwetera asemirobero au empowerment abako bagura abana siasa na gutumika chigale chinyinge ekera bakogenda asemiyega bono egento ndakwanire bachi batiye kogora abantu president yego kogora abantu bamwante itotete nyoro gategete kurigia abantu bamwanje akora maendeleo abantu bamwanje chigali bono mumuwaziri aete yokonyora bwa chigali gose nikomi echiaba sigari chiroro gose nikomi arafu njibu atanto ke chigali gose okubukanga no president yaeta lakini no muwaziri ta gale ngaki ya Kenyatta naro jo muwaziri gwetane chigali bere abu gate gali yae ne amaga ne abasigari emo chigali renga isatu
chikali chino no gofuel ndokonyara gukora magendero. Serikali nigebwanete gokiania chinjira chubutumeki bwechibesa ase bintu biri bitabwatie ngencho nabuga kweneke buna chibesa chinyinge ndigo chikobekwa asa magenderero egere yekonyara kana ministry yegento kiabere ministry yatene gento kiyo kenyene lakini ngachi committee jigorosu committee gento kiamyo kubunge kiamyo ku senate chibesa yende gotutumeka gento go gata kire public participation bamye bara public participation ma ukabata amba twatubire public participation besa chire chinyinge mono na mbali bago ndasi public participation bali wakanu bono nigo yatigera se serikali kweneke buna obutumeki bwechibesa chiabananji nigo bubonete kobeko mono asa magenderero inkuripoteria Ensoko TV kurwaga igaso gatagati mu Chibosongo county ya Kisii eretariane Wycliffe Orenge Majito mutige emurigeria tugotigana na roboti uro no ikasense mo yekemerie chai ndigo mo director bwe factory ya Nyamache Dr. Aber hakwanire igoro yegose kwerera igoro ye bonus ya jitema koyo yalenga sirigulinse asatebire bunamba begetemero buri chikone kya buno muri mingo cyari go konyeka nabo gacinga kya boli ya bali mibekemere kiye cyaye kunyara bagutumye oboyo asenchirengia eribanyare bakonyore cyaya sobonge nabo gacinga kya boli konyoro oboyo bu eribanyare bokabakonya asekemere kyo ye cyaye Magega yaba director korwa Sechi Factory au gutwara igikaro kya bene ime county ya Kisumu abuli tukolia Jumatatu litukolia lero nigo mo director korwa Sechi Factory ya Nyamacha Samarieta Dr. Abel Kenyoru esokiri na kweresera emirobeli babeire bakuyebeka erikwene kyabuna abali mibeke melikie chayenko babale bagutwara echaye nyinge nabo igokonyora ebonasi ebwenerete Watu mkutano Kisumu wa directors conference itukulia Jumatatu tuwagamba mangana mangi yichai ntumanye tenge pona si akanenke nani ntutugo simba isi kiara na intuna wale in the first case ona na intue mabata atoka na make na tindage tikuirora lakini rende wa director abalele baitukuru Nairobi kuna board member na ende vice chairman national yore mweno mbasa na wa statement yere very clear ege kogera chibas chetu chirense okulingana n'abantu ba west Boigo niga tebire buna nige kiombe kia KTDA kirachiko bage kugora echae bono korwa Sechi Factory au abwase bona ba director barachiko baba kubaka na abalemi KTDA nje bangete headquarters ya ulicha ya abalemi yaira bali mibakanwa kibasi kingiya of course cyarango gikuikaransa tolto kuane tumanyanga kibasa irenga baraye bagutwakana bagora direct kurwe factory barabubanya kone intu abali mito bakane kibasa yera tokonye kurwa secha iliko nigutira Mombasa echairi etere ki warehouse na hende ntogotwara bono ogotira wecha enemo ntonyori kibasa tuwakana abali Boigo niga tweresire buna nigo bwoyo bwekemerigie chae bwabeire bogoika na mbochiko babo kwena no gochase abalemi bekemerie kigie chae na kubasaba babe bakubutumeka buya baito obwoyo bwatebanire lakini bwaikire bono bwoyo bwakire wasoire ki factory igento ndabasabe keringa ki beko obwoyo mogondo bigakobeka asobegete ki avocado asobegete amatoke asobegete bituma ono bwoyo buri na buriego na bobeko chaite konyora bwisaini ntwe bunabalimi tokoromokia tororo bwoyo tokuboira segotakiri eliegere chai yaito atoya matoke amaya igo nasabire kamuranje tiga turende ichai kyagera bunantu west of the rift bali ndubwate problem ya volume okonyora buna Kisii na Mira ndubwate mangireto egotobyo kubya nanje ke TBK Board of Kenya tokonye be serious license according to those who fulfill bali bago satisfy bago ikirania machiko a TBK no ko license chi factory Dr. Kenyarubo igoni gasabire kiombe kia KTDA kinyare ko bage kobeka e task force yemo iyera chiko bage gotumeka ekero chi factory au chiko ba chigwe atanana tigakora te task force kere factory gate go takanga ngo separate mwabe ke task force
yende kwanza mwabekete. Why don't you have a task force ya national ekuligereria mang'anosi esokia machiko onye kore satellite igokubwati ABCD mpaka osoke urugo mpaka separate ine rera tokonye Waigo nigo basabire banyare koba abantu bokorigia echiro okoba asa matuko amange goika bono ekemerie kigie chae kurwa sorogongo rwa gusi getari gotwara echiro ebwenerete kubwatekana no kuburwa kwa abantu bokorigia echiro tokoromo kenaintwe ntu kisi nyamira nturatwara muntu monene marketing nentu ichaite kurigirirubia muna mwabeka abande ga koru kalenjini site nagusi iroyo kumonere abe somewhere there korwa account ya Kisii nkoripoteria amaya Ime Soko TV irietaria nema osa Caroline ya kegima mwanchu muligereria orobotirwa Caroline Mausa sakari gukwanira iguru y'uburimi bw'echae mwako uyu ndocho mu director yotebire abikire mirobiriye timaiti gosinechere tamatunda omwali bwilituko ekaro mulimi ure bw'echae gatete kumanyanga kike melikia nengoni kialetire bonus kialetire umushahara bwe mutinyuru murungi mwanchu muri tokanda busyo gwikira ase ensemeli ya Kitutu Chache asendoche umulikito Vincent Mundaka rigotebanga nigo amateye mebwateke bago gyokubaraga ekogoto eyu yanyara ko bage kubakonya kwenyore bitoki byabo ikibage ketotete ukemanya buna Vincent Munda agototebia ngakie kali kubaraga magena na korosie kogoto ase chinsemechu bwate kata bakweri binorote muna bana montawara ajanta getechiro rekobi kwara mona riechiko byoko mona bimyamacha kwanya deriweya ya taso bwenye ya jiba santira ado bara tuwo junjugo machanga ase kenyoro kiabonye kuma mwamanu wa Kitutu Chache South County ya Kisii nigonkonyorana na David Nyakundi umbaye Nyakundi nigabwateke bagokyo watie getare ekyo gekorosyo muchanga ekogoto nabo igamagena yo korosyo chinyomba aya nigakonyikirania bunenchere ya moyo wesira sobugimobo neke bagobo igo abereka okora semiaka gwetani 10 bono nkoro aseke bageka koragera kiana na ugo wakamagena no machanga ebino biyo asiana yo kana gotebera yo na nyora kende na kwegenda ria so bigoba magena bakwira bachikwagachira ekero gweta saya nabo kweboria liborio inakigosera amenyete gwetera buna negetare gyoka kiamagana chintu gukora egento boigo eratari gukumeria asengencho nemirobiri yo monene buna yebangete ngataganya sae yaro muntu guku kero muntu tiga buna korenga na bekira sabu na bo maten sana aroche na wano tora sekretare ke na sana aroche tabero yo kira sana bwate maana yo kobero muntu kobere ma sabu na sana aro na bwate renga ari kerenga kiao kobera sabu nigebe keraneti amone chinsege sana boigo tindo unolio tangasite esegi korende neke bago kia yare gako kia kamabuta nigagoteba buna no akwenyorere bitoki ebibi kumobwate se konyore ndagera na kenda kogania abago kogenda dio bugima no mwana wagosoma ano ndagera kiregete nani abasa no na ko jigurwe sataka no mechange yo kura igwanje no kurusia samageda buna kebago kende yonsi nere nkumirare bitango ao urabona imbwato mutanga matanga norora ba mere nara bago muntu abantu bakira gwe para bagusiro yoba bana ba batarete kwamera lyamana unenchera yamo yo kulia kagari kya ebuya eretari kugane muntu ayetegati lyamo nelyo muchanga nere bweka bana muntu takana ba ukugorikarensa utakachibesa na bakwaegwa agiri tata utakajiri cyabwange ba koretara ayara jikoni jiningo ganya ariete mugamba no manyana rigo ekebageke kyaye nigatebire nege kongu kolinde naboke gokonga anene mona somonto kogekora gatindete oyo tindetere nabo igetari ekinende kegonchoka keba makweli ande mana wana bandiri gukuna kana barebe monta ochionywa kumara gochaka oi ojino tokoratega bana baika tetageti barebe ara nate none karo kuria akate tegeti mara nkugwa karire neke oreri boiga goteba abanyakonda bechipara babire bakumubuli abaoneri korende nigata chitense na gokonga none njero mata na barakorine otaro chibi otochinde nagaje tero barabona ta kwa muona iria mata na benjero yakobore yaho cha ke pensi yago ara tebira gitebi wata mara kokore mara
abongi chibesa akoriere inchio kabara dara ka utaka na gochiri ngora ya ndo tigera ka warkia akira kwegedere Nyakundi no muga kubwate ngana yo bosemi anene muno gochia seke golikeri keganyite gasi obisi tate wate abantu ba somire gasi chabarire mate kara kwanyora maso batari kwanyora nga ujo gandu kuri kwa office ko bo ngai ni bari kwanyorire na bwo gutumia abagokonya bono so cha kwa ngai ni bono takana bataba nga gasi yaborire gasi tebore tia ka mata gote n'abantu gotabwateriri gokore gasi babo monta chauro chat matai bitso abu beka gota ya no ri gari satto gatsa gasi teyo ne gorete oko chore gasi no kuro ko basa bigori byabana kende yonsi kiri gokora goikogia nche na kobeko mukia na rioragiate ikokore gasi kan ando pata ye gasi ye kan ri gasandira mara batebya bamuraba ende batari abatata getigas umuntu tari kobeka abantu nsa yame gara somere tabu ya james na bakara gatabaria umuremi gako babaremeraria osimeka oburugera oganyembura oganyabakembura yo muobo ndagere yamara kwa mori Vincent Monda, Ensoko TV. Mwajito murigeria tutigarite ase county ya Nyamira nigabangina bense moja ya buliria Green Army myakitutuma saba babete bagwesokya na gukwanira igoryo kwerusia kurasoko musiro muswati be county ya Jerusha Mamanyi asibatebire bono nigo bakumuchiko komo kusabot kwetu komo konya na go komo wato ko coach Walter Chanua kwene kia bunangu chargo chabuno mugavana bwe county yo nabo igokubwa asobura ibo chokolekana usasoba chalbugo chokolekana mwaka bwe chirubire 2025 nebere asibatebire bunani go Jerusha Mamanyi ujoro mu women bwe county ya Nyamira abombire aseka bono mwanchito muliria totegere chinkwana chia baswati abo Bosio bobochori bo mwaka 2027 ekerakiro morwaneri agendere ko bange nyomba yaye nigo egati ya Green Army abangina abo barense yesiro yo muskecherusha Mumanyi korwa ase bunge yakituma sababerere teneninga nigo berusiri ase siro yaye na mega yaye boswa mega yo muske Walter Chanua aseganga yo koriya ekiro kyo bogavana so mwaka 2027 makungu kibalega lero Green Army ntikia baleta Ntikiagera mwacha abaminto buna mwaigure ekeneke ombekia bangina babo getutuma saba kia Green Army konya Green Army lakini raro buna tolega ngo chenchi torerieta Green Army neke ombetua chagete ntubuna abakungu ntutweka naende kerenga kiito kiarenge ngato support ya bakungu baminto naende to support na abana basaye ekero tuanya kogenderera iga togaika twikirase bono twachenchiri elieta towachenche etwata bono tokweruka Green Commandos Movement nche nabeire no mongi na Jerusa ko 2013 achagete koira chikura bono ekara tuabeire nere tara tokonya kende nandi bono igente kanne kere bunda yarasire mesigo gwe korutanse nche bono narutute mesigo yane nse karmara sete abakungu ba Green twachira iga twagorete cyange chintu abanyene tokabeka tokorere gasi bono twanere gasi tware gokorere ya ubiri bono twanere Chanua twatenuire Chanua erinde Chanua koreki Chanua Nyamira county yeito yabeire ge gotwara bokongu abagaka nigo bagojorwa abangina bajorwa omongino jorwa obe women rabu bakogota naendo meya komente kerugo gochigoro na bana baita basai bachandegete nigo totagete tosoro omusae yokoro kugaba na Chanua ekero tuanyoro mugafa na Chanua tuamotegerera nande tukarora na bwateri yenda agokonya chintakana Chanua na bwato mupaka muri koyunga na gachite chinyomba gachuba akagachira bataka kerase igagwa sakwa gacha nsobo igo gente kimogoteba ngabagetutu ntunto ko omuntu ngana sengencharo yo minto gukwana imeye chiro ya magombo ni gabangina ba Green Army ereretsene ninga ne chinga kiche kire cyabasaye weso yasobora yeri kwene kinga Nyamira ngo chenjera samagendero bono iga tuarenge somo ngina Jerusa asobo wimenire buno tole lakini asobo gabana Chanua tole ngiya gora tole Chanua etoba ende Chanua omwana omoke oito obwate 35 years
twasomiri ndori konya kobeka abantu bagotire bugabana batarotie kibakora bakana bachikorara bagoturu mbama epie kia kwanu beire twachagete uniform ya green asengencho identification kuna bangi na twategete ko support Nyamira obarai morai twachorira boniga twanganye korustu arenge wana twachira se chanua to support imechanda yabire Nyamira yabire menge wana chanua totegeta tunganye kuru imechanda ime atakonyera abasae akonya bangina akonya chipara chibe mechando nere se chipara Nyamira ndiro mwana yabona twiboiro korukuchanua nero tutete kopereka mogongo paka tumuikaransi gari keroko Nyamira elinda atokonyera chipara atoletera mario gasinye gitari atarose lichindoche atarose likiregento elinde tobebuya tugwene Nyamira ekereke kioni go basabire abasabe kegore kegia Chensi kwere kingango yasoki bare asomo baro monene na kubwatsa chikura yokone kingango chora bare abarayi abararae county ya Nyamira egento tworwere talia mbatebi mutambolia umongino ito twatagete ko musirabe gafana lakini bibi Chensi ya mogosete agateba nganchingo batebi ngo bolindo bogafana mwigweta mangana yi bone kero toko yenda tuchigo tebia basaye ngamo umongina batenga liria kana takane tegaki mwensi mwigwete atebete ngere taliko boli bogafana ibona igabasaye bagatoboli ngatokubetererio monto komo bogafana naende nakana Steven Nyariki Mude Ensoko TV Kitutu Masaba county ya Nyamira Uya kegimo mwanchombo ligereli Stephen Nyariki Mbunde Korwase county ya Nyamira Green Army Teba komanda wana wecha bereta bagina abo kweli ne round ya swati banyamira usabangina banyamira sonde naro rabari bataiti gosori abande mbale naro bakuru ku smart mama bakali koru chingwana chia siasa sana arabawe soki na bacha bagokinie na ndekera baro liri kwa mamocheire bakabuga tokere totete kwa asenseme ya siasa lakini nende sikoligilia bagina abo ase screen ya umwanjo muri nabo kwara na bakora libina bakonyara kwa baba gukwana nga ikilipatagete bakorero borai Korwase county ya Nyamira inche Diana gento naligereirie siasa ya chakire gocha ni nchire ngao na maine mwana siasa ondebwensi na babwene takora ngaba na inchi bachakire gosoka bakora bibwenete mwachi muri na bakwenda kubwatia Soko TV ase mtandao ito Facebook ogenda sensemo ya YouTube na namono ase namba ito ya studio 0788666663 ilitonyara ko batoko enda kumanyire bali kibaito buna batumanyiri go nigo bagenda tego yasanya kurwa chinkongo nako tolentera gaiga tote kondo mutimo komo kitukwirana no kugenda ase chigazeti Eye Nsoko TV Oboroso bumugusi Obutindi no bosombasi amate ninki kere tokore Asama rieta ngoro ko munyagitari bosire koru Betami Rehabilitation Center Betami Rehabilitation Center togotoka asegusi ensemo ya Gesonzo na Nairobi ga ogoche ensemo ya Ungatarunga Xerian Road ime ya Betami nigo togo konya abantu bari amaruna mariogo yogotindi asariri obongo bwabo togo konya abantu buna umwana funzi orenge kwa ende university ongere gotumia amaruna mariogo yogotindi amosariri bono yaikireke wango guikarwari kwanya oroyo onde orenge kwa ende kanisa otigire onge yakonywa mariogo yogotindi na amaru abasari erio twabaretaga Betami twabarwari elinde obogima bwabo bwirane gochaso obogima obi asamange twakirisimya se namba 0706840844 Betami Rehabilitation Center lichi buriyo gukora chingatale ichyobutindu nuganetie byome bitingu bitari kuboneka na kogota bwango ebyuma bikomenya asege kigetambe na gokobo koreri bya asemerimo yao a company ya Davis and Shutleaf
nero munyangongo asika kimyaka 59 asobonia bwebyuma ao byobyo bwekerengo kya iguru aseriguriria nigo bakonia chimota chipambu chia mache ekyo gusyalira bimeri amache chigenerator chisolar panel amone chimashine kyo gukenura amache nkwaga bari swimming pool na gugisibya nkonyo bara malyogo yo gukenura amache asumu cyo busongo Davis and Shatliff nigo bagutuka samaga cha Stage Plaza ayaligirinitiye negedesenya kanege Kigali asamange bakirisimi ase namba 0708623645 gose 0711079840 gose 0711079324 magega ya televisioni ya soko wikasero yao kwa nyori baga ligi yaliyokuralia asegete senambeyemo imena isiko yeliroba liyagusi onye kubwa tokuralia wokwenyulia ogukwa gose okubonchuria bono nabokonyori baga lyabene liyokuralia asegete senieke asoriguri liyakibusani tulikere gose twakere simigwitire namba yaito yobonchuria 0788666662 amoreni gagendrete gotose mwana boire bukia tali yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugimanobo cheno asora bigo kumeni wanabandegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugimanobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabutuko ime Yensoko TV oburuso umugusi nugalite printer a photocopying machine gosetone tago chande asobokoreri buao ika aseduka Nairobi Copy Machine Solutions bwenyo rech machine ao chigutumekasi chobese na bwega chinsemo choboncholia ligurito nelyokokera nigotokobera ekero kwagulire nigotugutuka samagacho Atembo House lirongo lya kabiri erumu ya kabiri asebara ya Moi Avenue katikati y'umuco Nairobi. Hapa tunauzanga printers, photocopiers, desktop and toners for school, for cybers and for the offices. We have black and white, we have color, every A4 zote printers, kila kitu. Karibuni sana. Samange twakere simi ase namba 0700259909 onye kubwa telibolyo obosemia gusekero kendi gyonsiguro yemirobiri yaitu Yensoko TV twakere simi ase namba 0788666663 gose tulikirili ukurye email ensokotv.ke@gmail.com boigo nabugo tutarira service itego toka samagacho Hazina Towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV uburuso w'umugusi. Eye Ensoko TV uburuso w'umugusi. Ayetata suka ayeba suka ayigase itosuka Ouru Superstores yene duka mabongia eduka wetani eduka ekoni bintu rwanchaga gucakira ebyo bwagachibuna amabati yechigeji obutambe nechirangi ao
ayukwerorera na gwechorera se showroom yaitu chichuma emesumari chirangi chitangi chia mache nokwana togokora ngurukwe marire ebitunge tyoboleme buna chimbusuro noboyo ase chindagira ekenikia getagwisirwa nkondifura maguta y'icingene omochere esukari echumbi n'ebintu binde binge byeduka tako na gucamacama na gutabataba gokenakena nalia kulijeduka suragure byonsi inse yekiramekemo asedigurire inse ikaseduka ya Uru Superstores aso mu Cyobosongo ibara ya Hospital Road amagajo Uru Complex ange na Credit Bank. Oyonkeni Uru omayene Uru Superstores Limited Kisii. Karibu nyumbani awaminto. Samange akisimie namba 0111161500. Kosetome email info@orusuperstores.com. Boigongo toka turashinchira chekerero buna X, Facebook na Instagram. Uru Superstores, karibu nyumbani. Somo Kenya Uru Superstores yonyore vinte. Eye Nensoko TV. Oboroso bumugusi. Chitaka 12 maiga yense moya bono mambia na bono nigo toswa ase chigazeti okobako kwane gombo gulitie gazeti ya The Standard buno yero chego mwancho muligereri Diana nereri obwate Anjo mwancho muligereri ambate gazeti ya The Daily Nation nicho kumanyalia ase gazeti yeyo mwana naro gochobora kuri skuru amatuka mange sana kirabolire kuri skuru utomwo muiboli Diana abaibuli mbale balenge nchira bale gokombo tubwati muibuli komato muibuli ogaka inde skuru achi gwake biranye binge kwale kogenda gwakombo muibuli kurunchira kwa iroro ochikwere sanga yi abere tamatukande Baro tutaitio riboko goro tutaito muibuli boro muibuli omanyane tutagitaro wanchu muligereri ngange tuli gutuma ungwano yo muibuli yango turakoreri bagora bakwani abaligereri muligereri itasabere temambia bono maetonya talio kongonera lakini tiganda akwania mwanju muligereri bansoko TV na ukwaniri tugwakiranya sambia mona toigorire ase togochiko tsanga ayara chinga seti tolengerere tirende ngakitorareta abibuli abuto bahikiasa bakanire dieta matebi egere kera toichikore to muibuli twamanya no muligereria twaligereria nga umuibuli yo yoretu neruria gose no munga oretu abachoyana barangineria tingo mami njoya yangorukwa umuibuli mwateba umaete ndabakonyara kero muibuli taihyo egadiani ne tuligo twa machiko mugambi naro ntumanye toyo gwadimite ntumanye toyo gwadimite ti tegenderae mutureti naro ntoigwete mambi yabona ntoigwete yamona okay ngai kwali ngego karatiga ona serious note yes ngai kwali ngego ninjo kwana karongo chiko ko mugano kitembu atomya sana ara nebe sare rombugate rero turi gutwebere na bese wikoira ni ryo mugeria ganga ngai kwali ngego rero wiko mugeria gwakekira wasoire kyombi bachumuligeria chwe ite bado aliga igaseseri chigazeti ana mono to kwaliga ni tonyara kwa tokoligeria ayale se chigazeti lakini chwe tutaragenda se chigazeti Diana nabwo atlingana limwe mulili tukolia lero lingane limwe mulili tukolia lero na twaganya totoe okwiraneri direte gento karo kimbugate na machifu nole naro wangu Diana mwelingana limwe Wangere kiara bado ningechiri na nyoro. Okay. Enswe. Nenyoni. Na bochinga kichinde biraga niko twara ubosani.
kurinda ubumenye bwabo ngayiburabe ni libori twabwate enswe nenyoni abira mwerero tigatumenyamo yatutwara ubusani batwara ubusani kuri ni ngayibaramenye ngayibinte ibere biramenye bitungu ibere kwanza ngayibimenyete yendegitanga tochakirega twavuga no muntu bwate ukoiraniriya igo mwancho murigereri innocent nera kubulinga kwanza ngayibimenyete tuchakebya ringana rimwe mnanirire gali mwancho itobuya iko tebanga enswe nechako busani nenyoni mbimenyamo kwanza tiana kubuli mbimenyamo mbiko menyamo gekogere bintebi maumbire ni tofauti nyoni amenyete inte Island ngende getangani ninzu amenyete roche mata buno kurusi nzu roche kwanye kolire buno koire nyoni roche kwanye kolire kile bono byanchanire bitagite bimenyamo ibiramenye akongusana nande nindo cheke bakigali kebogole tienzu bunendagera bono binte bimenyete njera nero mogo chakwa njendigere me Rwanda atingo chakonyara bwacho muligereri enswe nenyoni nabo biraga nigo twara obwamate bonde bwonsi kulende liboli ndiri ngayibirabe bikomera nande ngayibiramenya naye nabo gotatebye semambi yabono asensemelia SMS tutumire otatebye enswe nenyoni ngayibiranyoro ubugima bwabo burachakire asemambi yabono murubeli nensoko bwakire turasensemo iki gazeti tugochaka ne gazeti ya The Standard bagateba tokonye ngokutule murayibwense tiga koirania omugongo gochase tule tokonye ngokutule aigani bakare gateba gaki tuborie ense ekeregendete korora chisegi chinene se ya Kenya nigegendete korora abana baba bamura banyalite ko baba kwebwa na numonasi bagendete guitera manyinga asense ya Russia nigo bakare gateba abana baba murani go babekire bosio bwesegi yo na abande nigo banyalite ko bakobekwa asesegi yo asukubwatekana no ko ibulimo bakanyara ko bakobugoligwa nago ikigwa asense ya Russia na bakangainwa nga chiabisi chirichi ababalozi nchiko bachiko bakonya murayibwense Dr. William Ruto nomo waziri bwamangana yechinse Chesco Moske Musalia Mudavadi nigo konya balire ira yo chikoba bakokole getambugiro kyabwango maega yechi kibere chiaita na goteba ngamba bakoirania abana bali asense ya Russia kinigo ikira bono iga nigo bakirete kiri ekera chiamate chigendrete koitera omuchando monene bwobororo nabo igo bagendrete kubulianga banyariko babakumanyigwa asabana babale aiga CPG ya The Standard mugano inigo bekiroro nabo konyarako bagokorora abanyanyimbo barabu ba ense ya Russia na nabo korora amasyo ya abantu abamwamu abungegenete n'abana baitaba Kenya bale asense yo na umugano nigo le CPG ya gatano na limone page ya gatano kabere na aiga nigo ndoche abayibuli babere bakonyerekana bale ne ebirero bamete nyumba ya mabati na namono umungina na bakorekana aiga kondoje temona kolero mugaka nere iga kumetimono ase amate ya menyekere muna niyo mugaka John Kariuki na umungino ya Rahabu Mudhoni au bale abayibuli bo oyo kabeiro umunyanyimbo bwege koski ya jeshi mense ya Kenya Samuel Maina babugoliti chibicha cy'umwana uyo abo bwate myaka 30 noyomo yubateba niganya tukobaga kogenda guika asense ya Russia na guikira boniga nigabolite na nigo bamenyete chinsemo cya Kilimambogo imeye county ya Kiambu nabo igo monchu muligirili nabo konyara kobago kuligirili bice yure gabu nigenya tukobage gosokirwa kubwatekana nekyombekemo kya umunyanyimbo wense ya Russia anamono asaba Kenya babekire mugano ore ACPG gatano limo agatano kabere ngo yibwatinde guikororo lakini Diana nere ntagete arata tebi noro lyole front page ase gazeti ya The Daily Nation manje muligeria soko bokwane mbate gazeti ya The Daily Nation no mugano munene go kwanera igoro yefisi go sigo chikubwatko cyase skuru yabana ba grade 10 ababono bakora matemo aba grade kyanda kumanyikana nga nigefisi yego chikomento asaba otebanga tsa shock ochiasa abayiboli nabayigo gazeti ya The Daily Nation ngo kwanirero mugiro bwaboroke usaboroke aba lecturer be university asibanyarite bago tiga umugirobo na bakoteba ngo chikwerebe kwira na school nabayigo monjito muligeria ase gazeti ya The Daily Nation ngo kwanirero igoro yaba Kenya barasiensemo cha Tanzania
abo bono basinyira buna bakurworo go bayiranya bakwira na imensi ya Kenya asibagoteba nigo bamenyete no bwo bonene ase chinseme chonto chikonyara umugano ya sepeji ya 5 na 3 nabo igo engo kwanirere igoro ya okwanyuka kwirira bakwabe tugokorikana chinsemo cha irgeyo Marakwet cyanya tugusanga sobwagari yari gukumenyeri agende tukokorekana abayigo ekiama kia ODM hali abakigende tukokora chinsemo au imensi ya Kenya tunyanya tugusanga se gazeti ya The Nation kurindinda kuira wikase omugano mutangani bwaboro kyabe University abo banyarete bagutwaro kwigwana banyare bakwirana Aschi School Gosasti University asibate bamwakire omuraiwe amokonyi bomuribensi ya Kenya moske kidore kindiki nabayigo bakire National Assembly gosebunge abangambia mono bayiro chinkwana chiabo wakanyara bakonyora engere yabo asibate bringa 7.9 billion chirikonye ba serikali yangire kubakana bone nige kubakana in two installments ose ase entunde chintunde bere toma twa tetinga entunde ya mauchi wakana 8% neli ya kabero nyara kwa 20% kore no manjito muligiriano ko kaguchya saboro kwa Beach University kyagara bono guchibari kuira na Aschi School ase ekyombekere kya kotukyatebire munamba chikwene kya uwasu gyatebire munamba chikori gya chinchira abarokya Beach University barachikonyara bakwiranira amasomo abo nabego chinga kikiri banyarite bagutuguta kinyare chiwikiranirwa mwanchu muligeri ase gazeti ya The Standard buna nagatebi nabwatyo omugano yo wikira ase peche gatano limo ne peche gatano kabire asipakale goteba ba Kenya nigo banyarituka bakurusigwa asense ya Kenya na koirwa goika ense ya Russia na asipanyarituka bakwaegwa chira cyo chikoegwa emirimo eremi yana namono gochikonyora emeshara bosengeli erigoro lakini bakenyora basoire ase chikambi chia abana jeshi numugano tuwabeire tuguyukwanira gaiga bakanyora maigeli ya samatuka make nagaiga chia mate nigo chirwete amangana abo buna chia nyarako bachigwetere mechando ime ye NCU ya Russia ase bakonyara ko bakobekwa bosio bwesegi ekera bakurwana bakobeku frontline na gwikirabo nigo mubaro bwa Kenya bali bagatebekana bali ase esegi yu nigo bale 53 na babere abo bakonyara ko bakubekwe esegi yu egendete ense ya Russia negati yense ya Ukraine mwanchubuligeli numugano oirete libaga malieta nali kiregaiga ya abali banyara ko bakogenda asense yu na bali bali ase ense ya Russia bagendete kurwana chisegi abande nigo baiterete mechanda abande nigo ekere mbali konyore ngeli yabo buna batebetigwe mugibani bogendete ko na ege libo lirinene ndiringa maega yumuraibwense Dr. William Ruto numuwaziri oye uli kujara kwa kuligele magane chinse Chisco muske Musalia Mudavadi korwa kwa nekeli abakenya ngango chikaba bale kubako bwati abakenya abo bale asense yura ya Russia gwetera ase embassy gose obisi yo balozi yense ya Kenya ime yomuchi Moscow wikirabo niga kende nkeyo yakorekani chisimi cyabo gochia ase abo busabali banyara ko bagwateba imbabe bako babwatera nabaru tibaranyara ko bago chibuguli nago ikirabo niga ni wateba igazeti ya The Standard gwetera ase chisimi kiribanyara ko bakonyora chia matesano ne moni go chenyara ko bachiko baikera na kubatebya emechando bagenda takonyora ekera eserikali ekireteke mumu chweya mtu aligererio mugano yo wiki eli aeta na inde karo okoligereria ndombire government ibenete kole ke kogera toligereria gente ke korwe base kose korwa oboroso bwae karo koligereria abakenya abakwenda Russia tari recruitment era eli whereby ora icholichi form gose ora agenda gwilingile obakora mbole bole mega during the recruitment kana bakenya bakungaimwe chigasinjire chi factory egasi nere ye ya guards chisoja aba bakulenda chinyomba gose chi factory omuntu kwa mago sign keregento in your mind yo maetenga ngo ikagali njene supermarket ngo irunchi kolenda njene factory ngo irunchi gokora igas like any normal Kenya ni okoligia enchira ara menye go sara mente bitoki
kwamanya goika airport timari kiwa okara kama kanyoranga you can't even access your card. You can't even access anything. Ali no obokonyi bogocha talinga no obokonyi nenjera ya mabaligetinga nga kitoko frustrate omuntu yoiga egera tokole kwerende kwamanya koirwa ekambi whereby asogo sign a contract ili kire kerashi ainege songo maite gose exoili kwa urusi kwa rutu frontline karokoligeri esegie ya Russia na Ukraine no nyara cia nyene ba beire ko ba discriminatory asaba gutumia the minority chitribe chiri chinke ase namba chiri chiranga se umupaka nacho bakoira nini frontline bamanya kumerana n'abakonyi n'abakenya emini bona ase yankuneire the story nera bya maina oyu no mwana jeshi orochonya gakolera take me back a civilian ye bakoira ba train 1 week goro chenga obokongu mboro alafu even the freedom yogo communicate tigange serikali ye investigate gente kemanye ngoyo okorecruit aba Kenya oba ngainanga chigasi chikarororo waikaga ali wachi gokora nini gente kenga na ndoro chega bakandi talinga bandaye bare nani abanda aba igo bara abange ase enamba manyete kelinga serikali nere bwente kumanya eko era kero kuruguru gaiga ngomanyo gayo kumanyore ngayo chi moyo ko recruit nande abalende tigandara tebaiga serikali ne bwenete kumanya lakini tigamba tebinga abakenya na barabubu na tuliga kero utegete kogenda chinse chinde chisika abakenya bakolire ibintu byo kumisana agotebi plane ye kali kwenda kuline rwigeti kiendege kya Uganda na igule chistol chiabantu migano yabantu bagoteba onye kogenda bali gose Qatar kwanyora libaga gose nendege bali kuligera license ya Kenya banyora magoli ya ligoro babekwe bus barwa baenda Busia baenda batambukiwe border baswa Uganda bali nerendege ku Uganda bakaraki bagenda nigatie bintu biri abakenya bakora lakini nde serikali nibwente kumanya abakenya baye no anamona bekubwatirana ne serikali ya Buganda egenda baje kumanyanga ki ngiye ko aratambo ko muntu yoti gasobo ucha kulinira gai ne katel erinyero siri yuko nyara ko bage ko ira bante kamina na ndu se kuligera ligaiga ase gazeti osumugano yibagatebanga abangwana bande niko baligetikuna umungwana yo moche tumurashi UHTSS ya Kenya akanyara ko bagakurwe chira ekera umuntu akire asense ya Kenya umanyiru ngono mogeni ochiche nababwene tamanyungu umuntu yungi yakora abo ikaga iga uruchi amatukabira kinabwa tu umuntu komokonya no muntu lazima atoke no muntu bate influence maite tiganga tayo maene kinto nge ora kole Kenya gega kebenge manyekana ndubwate kuru DCI ndubwate kuru National Intelligence Service anilasi watebe ne serikali era ile goseko igino kinto nkeyo ora kolege ko yero mugano buno yoga ko recruit abantu bakoenda nini Russia no genda ga immigration na bagote bugo yakaenda sigete yakaenda sigete lakini innocent na Diana tomo Kenya no muntu moremereri sana maja goikera abantu bakolera tuhiranika then umuchando nule SSM umuchando noro barorire nasomo mugano gete asigete chinga seti chisco asoko nyoranga you are walking obugete yani ole comfortable because no front ni lakini bana jeshi mbayo kosese gitei Ukrainian soldiers bamanya go drop chibom ne kwerende ne drone Mwancho muligeri toko so page ya kabere gazeti ya The Standard ne bagala teba no mo sogo chia ase aborkia bechi university na aborokirwa maiga ye serikali wetrase wizara ya chisemi kulika okoigwana negati ya aba orokia bwe kiombe kyabo kya wasu ebyombe biri biyende byanyal toka bikobwaterana niko bono banyara ko bakonyora libaga na kuigwana umugirobo niko konyochira amatuke 99 na anmono niko bono banyara ko bagoteba nga babekiro kuigwana okuya okukole go kana chibese chia aborokia abo
guchakira bono mwaka bw'ikirubere 2025 goiko mwaka bw'ikirubere 2029 na nigo batebire nigo umurubiri bwente kwaira yasegeka kya matuko 30 naboniga nigo bachiko bagwakanu kibese cyo se amaboa abere nigo bayonyara kwa bakwaegwa libo litangani libo ate bilioni 3.5 igo ne nusu ya kiribale ko babakoligi na no banyare ko babachikonyole chinde omwaka go chumwe chibuligeri negati ya ali babere bakurwanira na ndega igana bokora ACPGU omuske omwaziri w'ekisemi Julius Ogamba nabo igo omuteneli gosomulike mane bwikamba kyombe kia wasu omuske Constantino Wasonga asibabugoletia makaratasi yokoro kinga baigwananire sekuligeri Wasonga bado na ruwe tagatebanga onye mwichi gwikira ni njende tayari no ni ikigo cyana bongo ndo mugiro ane gatebiro maite Wasonga gatebire amesema asi gazeti ya The Daily Nation ekere kwanira omugano ojo ali nayo teba bagotebanga serikali nige gochwaka na 7 chibese ichichi aboro kebonsiko chire 7 billion 761 million 931,687 ichigo chwaka ntwateba into faces kabere two faces ase FS entangani bagochwaka nwa 3 billion 880,965,845.50 chibesti nyinge bobe chibesti nyingo nyingire yarenge no yomo agana mo bwatira kilibono nabange kero monta kwa wengere ya manchito muligeria kolende tutigarite ase gazeti ya The Daily Nation tumetusichwe yanguhura kwa nerole gro kwende ndocho mugano lenzema ase the standard gabu nelinga batagete MCS education asokia malieta aliye chigost schools lakini dende chulitko ria igoro na betiga kora teba chi school ikomi ncha tebe tugento kyango getinga kurwasi county ya Kisii ne county ya Nyamira asichiri chabete mentioned chikomi county tonjare ngororo tunabanta abanyakera nande togo kwanira bate gaki timanyetira kinirende ko naye ubate getokera yani igyo tamanye omonta yani nga capitation yero ebe sebekire ase skulu etayo tebugati bali tebugati kwerende aboroki wabo bokambayo lakini yero eliete litandro unabone gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu manjito muligeria yogukwanira igoro ya 50 more than 50,000 ghost learners bale school konye bagwakanu batayo lakini ngwakanu bale ase Julius Ogamba gotebanga chibesi ari kubwatwa gucyasi school gucyasi kero moro kigoyo niko cyarenge 22,244 per year na achibesi cyabere kigosira kurwase ghost school se china ghost learners niko chire 1.1 billion cyabere kigosira korende gwetira gukwana kwabo nabayigo bitoki nabeteka gotebanga kisuru echo cyabere kikumanyikana ne chibesi echo cyakoreirwo bunengo nchibe chikoira ni gwasenchira bene korenda school chiri cyabete kigokwana 10 cyo chincyabete kigosiekwa abunengi bogendrete ngai tiemo anchito muri utakwemanya mangira bakosome gazeti ya The Daily Nation page ya gatatu oreb na ghost workers metose tinda itikote wanataka wote mete toma itiko se joya no ara mang the ghost learners you are right da kondenera na arochenche ya ghost worker lakini tali kwerende tali as education na lina achete ku understand again the ghost worker innocent no mind yo anya roto mungwana gete pipeline yakolera pa arama liba imakolera pisa kwa voli inki kiaba tatinde ti mate karatinde tena liole rute kwende nalio monda wacha kuna kando kwa ndayima tuyu company gete tinda itikonye ne yango yaye yasira kongol mona kero yasira no intungo kwerutole ina nkyo kwerutera mali ngaya mbora era abekire ebiro banyikazi no VCA company yeju tani maeti asere kabako kendo bakala wenses echigoswa konya amenyete gakurwa enyomba ngakikonyero kenyomba yo wejwa enyomba yo bonywa
ya ilieta ndilo koteba Nemechengo yense akorwe paye kagoso paye kagoso kae pono kakimotebia man yani life ya hebu naboka no gosoe kenywe amenyeta pesa kidogo niwete ngana bale kwa ni 80 gochigo na na allowances chirororo so igenteke no manenga abantu mbaro konyora baikaransete bakori chibesa omobori akoira bisie yo asalikire tanye maeti asere no ene chi school echi school wate baka capitation okay wantu matinga ke government era chikori kaba 1.1 billion mano matinga pirasi mbira ngachira agachekenya chibesa chinyingi nande muna bono troche essence media chi school si wizara yechisemi twaro naba abalimu ababire bagokora omugiro capitation babire bagokwanira ngonganga gitina mange baganiri bakore nandi badiki ana butura chiwe mwancho buligiriri ase gazeti ya The Standard ibeji ya kabere togotigana na bwonkona na gaigonkona bande mbakaroro babwate tubatano bakariko baba kubwatu n'abanyanyimba ase chinsemo cya Nairobi abanyaltuko baba wekoranga na aborokiye bali aborokiwa bali bechi skuru baikaranse tamatemu a KCSE yego bwatekana n'umuwaziri w'egiseme Julius Ogambo ayugoro onyaltuko bakugikerie gekorwa ekyo anamona gatebe serikali nigo yatingirio burendi na kurwa ekoko bona no tugutubekerie tali ngora batebe na kurwa ekoko gochia asibali babe barengeretwe chigokora ebirengereri ebyo na satebire nigo bona bachikoba bagoipugurirwe egetambukiro nigatebire nigintu kyubulji sana na nigo gegochara kubage korokia ogo chechelia amatemo ali abana bagendete gukora negati yabali babwe gendete kubwete mangana yu no mo director of public prosecution uri kunyara kabago ikibina bosiougorunga Renson Igonga niganyara kabaga tebanga serikali ya Kenya techi kabage gutiga abantu bagendete gusalia amatemo muntu naga ikaranste kirasi makalika Innocent Onyango lakini lietali yaye igakurukwa chweya iteba na no yonde kurwa igomo chyo Nairobi tinda itinda school no moroki wa university chinga kicho maite valesco neba balisco ndiro konyoranga omorokia omuiboli nabwa tebese omorokia egai to 20,000 agachwe karansira amatemo lakini nabwa tetu rochego maite ekwende embunere tobwate abakenya nande mokorara umwe government sana because we are also representatives of evil embunere tobwate negento gete pride in the family ntaito mwana onanyore plane kwaralire minus aende university asigete kogo chicha kwanyoro mwana oyunchwe ya the best yarako ne D+ karate mita ebintu byamanya kogenda byikamba kanonya sports nditikanga tayo maana pinoro chino na Harambee Stars yani ngo yuguchisi mingwa kuchire yani family eta eto mwana wabakore akore abe kwa se team achiese mwamanya gosiekerera omuntu ole gocho gotoira na World Cup okay ibintu na bie byo cyo yagateba page ya kane gazeti ya The Standard bakale bateba bono nigo omo nene wilichiko imensi ya Kenya uyo kurukumu Attorney General onanya ariko bagakogenda busio wike gambiro agosaba aba jumbe nabarabu kumubwatisia liko nyara bakurusia bitango biruya nyara kwa bekubekwa kubwatekana nechi yarwegwa na omoske Lawrence Mugambi asanyara kwa batebanga nigo banyara kwa bagotenenia machikali yakurunga cyber security laws anyara kwa kubwatukwa negera anyara kwa chaka kwa limirimo nigo boni go moncho muligeri bagendete go yakwanira yo na nabo soma se gazeti ya page ya kane nyara kwa gokorera kinumugano no lega iga okari gukwanira igoro ya ekyamagia ODM na namono buna kiandalete gochia aso wacholi bu mwaka bwikiri 2025 asiboni gabakari goteba nigo baganeti kwai wikirugo kyokoba omokonyi bu murai bwense na egento kyarolekane kogoserelia omuske professor Kithure Kindiki na namono egaiga nigo bakari goteba emoske Dr. William Ruto nigo bona gendrete ne etaro yo kuligiriringa onyare ko baga koire kiamakia ODM na namona anyara ko baga koira ababwatani bali bali ko baba ko mubwati muske Raila Amolo Odinga elio anyara ko baga ko bana barabo lakini yegento kyaro lekani igangeli bakaleta banga asegati yabiribya ODM egonyara ko baga ko beka busiumbiri etagetenga wekerogo kyobo deputy president ino Odinga igonyi weto ODM ya demandlinga the list
bara accept gose kerogo kiria kepi bara accept bamanya goswa serikali gose onye no opposition the deputy president ero bamanya ngo DP ero koyo ODM bamanya go ikaranza nse bachore ningo ogochikoba ekwerende ogochikoywa that position woko ira na tarakaninte naroche aba MP kurwororo na barabumba bwate mashauri yabo ase batebete president Ruto onyogo koyana nubo DP manyanga bone wakuna ilidia Mount Kenya East Mount Kenya nini East bakandira naende batebire DP nekerogo kia bantu ba Mount Kenya East torochi nini Mount Kenya East na babu Meru Tarakanint nini county echo na baro bakanire wone kenkeli tora tebenga the political landscape torochi gochumutua nenjira chi opposition jira chiba shaped it will be very interesting yemine tumate ODM nyamba ko babo deputy lilo libono bara imuke bikawu byabo bara asibara koreki asibara ncheru muino gaiga mwanchu muligiri to kwana igoro yo kuimuke bikabu na kogenda koras baguchiko baba wancherwa nigo tutageta togenda umutimo ko cyabere cyisa cyo kwenda umutimo ko Diana tukoirana nigo tuchiko batugukwanira mange ayarese kigazeti eki na nemone gati yabo nali asibona abanyanyimbo ba EACC banyarwa bagosoa aso obumenyo bw'ichinka kya abamenyigete abagobwatanirwa na bali bagatebekana no boibi gose okuruma kibese kurwase ki county ao se county ya Nairobi na Nyuki Machakos na boigo Kiambu mwanchu muligereri nigo tutete kogenda umutimo ko musinini tukoirana togenda kuligereri na boigo kawanjiku atebekana nga ekera kwenda ngo jibunge tagonyara kwa bagago esesa na gurukende itukulie goro na kwaneta se bunge nene na kanyara kwa baga kumubuli mu waziri wa bachenu ninkikelia oroche kegendereta sesha igolende ka wanjiku nagendete ko suguna ni bikoro tona koro kinga gwe karakalia kebati tuiro mutimuko Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi. Enyagitari ubutamero chinga kichoboroere korende tarikire nyagitari erabo butamero asogoko bokali ubuya bwekerengo kisheguro utatiga Akasims Hospital nigo tubwata abanyagitari bomanyi boisaine bakurwali marwire ao asokolenga nechi machine ichekerero obokole bwito nubwichinsemero ngebere nainye nkubara tole Nkwakatura x-ray, nkugweni tura maiso, amaino, amauga, nomogongo. Ngokonya tura bangina kuibura na kurobeli uruiburu. Ngokora tule ultrasound. Ntubuate ICU, HDU, NICU. Ntubuate pediatric services. Ntubuate gynecologist. Ngokora tule physiotherapy na pharmacy ito nigichire amariogo. Ngutumia tolichi insurance au bunasha AON Britam naboigo Trident nigo tokotoke nsemo ya magina toligirenetie negete seni kyabanya nyimbo kia magina asamange akesimi 0707289342 kose tome email kasimshospital@gmail.com Urwase abanyagitari baito bare qualified karibuni. Kasims Hospital, we treat, God heals. Amangana maya bunabotambe inethiro oye amate
na bono niwe akabango kunyaretera abuna atekire gochakira ime ya rugongo rwa Busi igo ikaiga ime yo mochi o Nairobi egati chingongo ao chense kira gituko oli ichuma ensaye mo ya maragoba amone kinsa isato o chiabotuko aiga ime yegeteseni kiao kia bene Ensoko TV oboroso wo Busi. Nguriole bintu byekerero bune simi, e laptop, e sapufa, e TV, e fridge, na bwege bintu binde byestima. Tago chandeka. Soki Electronics no tule iga asenjao. Nkoni tule bintu wichakire byenyumba, ebye salon, nonya ne bintu byobesi aseli buli uraikerie. Nigo tugutukane muchinyamira no bokole bwito no bwokobokera. Twakire simyese namba 0702669403. Eye Nsoki Electronics ibiro muchinyamira mwesi mwariganye. Eye Ensoko TV oboroso bw'Omugusi. Uya kigimo mwancho muligeli Ensoko TV nigo chia butokire chitaike 42 maiga yense moya bono mambi nigo togendete kuligireria ali alese chigazeti ya semambi yabono na namono togote binga unyarako bago konyora libaga na wechore gazeti ili yago bwanchete unyarako bago korora na wesomeroro akiri mugano no lega igase page ya kianda umwe mwancho muligeli asibakare goteba nge kyumbe gyo kuligireria chimbwa na kurwani obukurumi ke EACC itukuri garo nigo Kenya tukabage gusagana chinyumbani chia BC chia abakoli meremo abanene ense serikali na nemono bali bagokora asesemeli ye wizara ye chikosoli elio gati yobutuki buli bagendete likonyara kwa bakoligereria ngaki chibese chikuru ku bilioni 3 ne gutensa ne 3 chiasrete naboigo kurwa ase wizara yu asbagata yabono nigo aba bisabu banyalko bagokora igento gikuru ku bunyabi ase chinyomba chia aba bisabu chinsemo chia Nairobi na Nyuki Machakos Kiambu naboiga ase county ya Nyeri elio konyara kwa bakoligereria abanyara kwa bakonyora obo shahidi gose oboene bwokoro kinga chibese chinchi anyal tokoba chikoibwa na nemono na rongo tebekanere nonye ne ebintu birebia bisirete kurwa asensemeyo kubwatekana ne ekyombe kyo kya EACC nigo bone gotebekana abubaka bebekire samaiso na kuligereligwa nabo bisabu nigo bono bakubwateganirwa oyo mo mu commissioner nabo igo oyo nde igare omokoli chisabu omo accountant nabo igo asbagoteba nigo bono iga banyarko bakubeka nande aba director babere se amaiso abo bwate company chuko oira abantu chinsemo au chigurunga travel companies nabo igo monchu muligereri nigo bagenda togoteba nigo bagenda te kogenda busibu ikigambero na koranga obunenki obwanyarko bagokorekana asbagoteba gukira boniga nigo chibese chigurugu bilioni 3 ene gutaisana 3 chisirite na nigo chikubwatendikanirwa nabo bisabwa banene na nigo bono iga bateba gati ya biri banyarko bagokora twaro chigoro chibese chikubuguli kurwese chinyumba chia banta bandi maite mule binte abantu bateba wash so literally people think that wash neli sakaragete umuntu ago print chibesa olete chemicals bi yaba nini yaba besa but now the real wash neye karoko nyoranga umuntu yibire chibesa kumicho no chegati chibesa chiyo EACC yakwa neiragu naende wae chire nyumba chire nyumba gekogere njero mundu yanyorete chibesa chiga tagupanga kogo bank you group asked na ndo the bank and fraud nini ya police unit gete gocho ba arrested obolu
ngai kwa ruseti chibese chio correct o bank now was yamanya gochaiga umuntu ibeta begete 1 billion nyumba na kiao kora chibese chisoe account achake guchitumia okay umuntu chiche taunia oigora ega kwende yoko ni chiperfume oli Katayana na Felicitas lituko baoneria abantu batatu mama itoyo mo boko taragende lituko baoneria abantu baoneria diabe na MDS sugar lituko baoneria abantu batatu but sales muinoga chialikwa baonia 330,000 baonetirenga baoneti chiri busatu o bank chibese chiri bonera ni chibese kurusi nyumba correct ochichota abana babaonia onya go bank egere eyinere njira ya moto gotanga go sibichi bese chiri kakuburiwa oteba nonje nimbwate sales nkoni nde perfume nkoni nde chituki cha abasbat no nkorusia yen sales nero yare tuko lakini kero kora oendo korobotuki sales yeri ndire batali koni kende geta hiyo ino ndimbwate liboli limase chwe ama nana gikwaya manya alia aya wash bose ndera kwambia ibone ere korokwa wash waro maete ko ibire chibese kwarali chibese chinga kichikoba chibere jit egoro tumie in fact ya serikali woni igegani lakini ukutari gwetoma sini karatiga mato bono bokurumie ndani yako roka gweko bono bo ibitayana chibese chi account chibese totebe CDF nini oibete to go pangi pakomo kai kwa ruseti chibese abantu mbale okoigube bisete kwana konyora abantu bakonia bono tiganda arakorokia gwate abo gwetoma Diana ya yego solidarenge lakini bono tete korakwa because no gwate following ira bwati boigo monta igorete kibande gie chinyeni abegete chinyanya ebitunguo nagasukuma koni yale tana koni sukuma eyo kwana kora muntu gotenoro abantu bakogende se kibande ekyo n'abantu bakwenda baye gwaka mosogoto babika mubuko bakoraki bagenda na kiki chwe yagoteba kero muntu akurucho tene no rasigita uri strategic okororekana nga nkokoro uri bonchuliri lakini utali okoraki botayo bonchuliri okororo no bungao egento kemo chandete ngakya korusi chibese chire nyomba chisoe system madawono chigo so ase system nabakonyoro ogolire building bune akobori unga yaru city building bune biashara byane biashara na bia leta bia letire chibese sinda na kwa minyo kabono wachi gosabero ni esako kwa igora biashara Diana na igolete biashara bikaleta chibese kando gaiga ayebo obori yao netibo kaleta chibese ayo kao neti chirububere era industry kyage kora chibesa nchiri chigo cha chisoye gabo aye ko ni chirububere rent ne ko ganyete stima ne ko ganyete bintongo biko ganyete ge bono mugo pingana no muntu okara wash mwanchumuligererio mugano nore ase page ya kianda ase gazeti ya The Standard ubwate bwo kumia sana mwana bwa mumwana mumura bw'imyakene aitetwe ase nchira yo gukumiga iga na abana babere abanya tukaba bakumuruta roche bakamusiba magoro namaboko bakanyara kwa bakumuruta soroche nabana abunigo bali myaka 12 na 10 abo bakaretege korwe kwekebe asipanya tukaba bakumuruta asorochoromo na nige gatebekana abanyanyimbo kurwa asegeta senikia ongatarungai nigo bachakiri obutukiye likomanyanga ngikerirete umwana oyibwe myaka 4 konyara kwa bagagoitwa nabana bwabake nige gatebekana niga asibwa na kurutoroche asilieta umwana oyukorokunga Rakfil Anyika uyosbeto bako namagoro na niga arutetu rochero kurukunga Ole Kasasi lituko lya Jumatatu tichirimo na nikobwatekana nangina omwana oyogurunga Vivian Yagiza nigatabo omwana waye niganyarta kabaga konyora endagira ya mogaso na akanyara kabaga soka isiko Elias kabaga kogosolia na nigabogete litanga nigachire ase skuru asale kocha ogenda chinga kichindo chikogosolira kini ekeranyara kabaga konyora omoichano agachaka kabaga kubwatia ekera omwana waye iritege kigetambatara irana kanyara kabaga kubwatia na namonego ikira chinsa ikianda chemagaroba mwamataga chaga kuminyoka gagoteba ororiro omwana oyu kare asoroche nga omelira mache okule na nigotebekana nigo amwana oyu anyarta kobaga komanywa n'omuntu uri gweta mwanchumuligiro n'umugano ororo bwo gukumia na bogosoma gabo tatu mwabana bokomorora una bana bakoretege korugyo bukumisana maite naye wape ni kara bana bari
chiolde naende tigato tebin no nyanu oyo tuligerereti oyo tengerete Ensoko TV nga ntobwate chikoti chiabana naende ntobwate chichera chiabana abaiga bono ngosibu bale nonya bara abana ngoiru bale chikwerende buna ntobwate Shimula Tewa correction center inaitwa Shimula Tewa alafu ntobwate committee ntobwate committee correction center nechi nyinge chire to baise ko buganga ngoko bomwana yabwate miaka 12 na miaka 10 ngati chikondiyo lira bakole kwerende lira bagambi it is high time tosomi abana tobateinga nonya koro omwana otareke 18 years kotinero koirwa ogambigwe gekogeraga igoroche karogo keligereria okoranga ni gento bachagete buna cheche that is from my angle lakini tunahitaji Diana bakore uchunguzi egere bamanye gekana buranye uranye no muntu manene mukolete kwende lakini abana abanjiranire lakini riri ya gobanga chwe abana bone bana bose banjiranite onye na ubakolete gakore ikibado buno boiti banjiranire okoranga ne gosori yarenge gekoere ngaseti ngokwanere ganga bagatema como rescue bagasinyo na ndoroche kosibo mwana umwakene amagoko na magurumu mumaye kuruta rocha se bakali gwaka untimbu maitoli that is ndatebe mada bono because umwana uri matubuna igetero cha na machacha agite kunyu ndoro cha asibire na ndoro cha asibire kali gukora kende bana abantu kali gweta na libache tekorera umubere okolete kwerende ofurotiri asamache oyo miaka 12 akamanya gotebi oyo be miaka 10 kira kora kitokwana naende this is chiki this is obonobo kabaragete bwetaneti nini ekerengo bwana karabache tekonyoranga yabeire serious nali bache teko confess ni ntutwa musiba naende twakole kwerende kero koligererie gente kenge net bono ikaba musibirete kenge net engotu ego soli chiko soli nchira abana bagakora lakini njire bataka ni irigoika nande ichira chire choboiti twaligereiri maten twaligereiri igento ngikali kwanse ke kuri kuti staircase video nere twabegete igachwa yali ngakiende no kwarenga mwana umumuraso agate kuri nyumba umwana sana tali omoke agacha guswene ne staircase akaenda nsaga akagakwa chikosoli nchira abana bagakora inse chinde timati gusino kumanya kusine bintu binde bakali kuligererie bito kuligererie chi TV chi tumata abana barabo bakoligererie chi plan chi binte binge sana urwas chi movie school chi nyinge njira ona rakorengera lingi gento kiliya gakora nguna bagakora ki nabagosa abakurwa mache mali na ndaro nga kyakora so even content chirito kurwa nigento kyugo kumisana lakinende tokotebanga twegenete abaiboli mbale gose guardian sokonyora ndu example Nairobi gaiga okonyora ashindete nabane kanisa paka magoroba pamanya kugenda na ndo kwanyora kende no any weekend they are involved in some activities inside kanisa mali so kakirende na baibuli tigaba manyanga kero mwana oyo na riga ngajiare mbuya no twara basani bale Catholic oigwe bagenda Catholic mambyo igwe abasani bali baye besidie abana be bakoreki bakale ikambiri nini sidie wakagose nini no mupira obo kabaramboro lakini goikira goita omwana oroje kurvamo sibeta magoro magoko bagasiba bakamaguka rutago it is so sad no mwibuli so sad yani oncho muligereri nege korwa kyogo 10 natumira producer ite clip yakemo Kawanjiku atebe kananga egati abajumbe bali batalikorwa umuchango bese babo gashawale kombe wa makeki areko kombe achie mpicha Nyanza ando DM na rugora na ande ekera wali Kawanjiku Karaka Wanjiku akolete igendo iguru kwe submission ya yese floor ye nyumba ye abini sebunge
nigabigete clip ikese mitandao yaye ya account yaye ya Facebook akabeke sema ya proof na inje ntagete mbambi yabona tora igwelio giria Kawanjiku Diana makwire na tomugano ole ase gazeti ya The Daily Nation. Thank you, Honorable Speaker, for giving me this chance to ask this question. Yes, Kawanjiku, go ahead. Provide a report. Could the Cabinet Secretary provide a report on the implementation of Social Health Insurance Fund, SHIF, an analysis on its progress towards achieving universal health coverage in the country? 2, provide report on the cancer benefit package provided by the Social Health Authority, that is SHA, under the Social Health Insurance Fund, that is SHIF, including the scope of oncology services covered and accessibility to cancer patients. Number 3, indicate the number of beneficiaries who have accessed cancer-related services under the Social Health Insurance Fund since its establishment and the status of pending bills owed to public and private hospitals offering services under the cancer benefit package. 4, explain the measures put in place by the ministry to review and enhance the cancer benefit package, including steps taken to ensure adequate financing and allocation of funds so as to guarantee equitable access to affordable and quality health care for cancer patients across the country. Chumulili oinomo jumbe Kawanjiku kwa mwigule watamira gukwana tigadara kubolichweya ona very serious note siasoma tene bwata magana ya mange sana na bongo chalero ngotebe no mubule twarori abande bakorangirania abarogi abande barangirania abaganga umujumbo oyo taprofetia point opurufiria point lakini lazima gashawa koko manya gukore kwene manya gukwana exercising your mandate in parliament bintu bira ngo bwana reta kole kwere muino gari the most powerful house nje mutara nje utarande binga President Ruto ene administration ya enembe parliament was an area of oversight the executive onye mbao colleagues ya right naru we have failed as a nation. Boro muntu utabaise ko gutabuka ukwana okoboyo ndabole ti abanda amwangete ko parliament ngaskiba bankonyete ODM mwe bwate chi professor of law chi legal scholar chi doctor babo buru akamanya koboli nje moma yaka ngaka Wanjiku monge wa matinga monge wa makeki na renta matingo yami amineti it was igento kyabwene retakabe Rosemary got the yale wa makeki no ruli yoga sekere but now gokorero bo mainepi to baise koganya gashawa je gukwana omaya gochaka gokorega igo gashawa rena gwatobo ene gashawa na gwatobo ene gekogereke rokuligerio mainepi elisti omate gashawa bwatare konyaso elisti eligashawa na rocha konyaso makubatebi oyo Professor Tom Ojienda Kisumu Senator oyo Dr. Oburu senator babo Sifuna ne Chiroya so na bwate pointing ha kego ika 2027 kandi na into moto ya CMP raenda matali chikolegas kaitora ndi Kalonzo naganira erigati kashawa nagani byasoke abandi na Marietani abantu bacha isa truth man yoko moroka truth man no muntu bweke umunyakene muntu bwate ndugu yana kene na gukwaniri bwakire kene konye tutaranyora irigati gashawa era batebi nchine kene ngo batebi amaene ne kene ngo batebi okora igo nande botambo mate umuntu kwane kene gangire n'abantu Gobono Mr. Truthman wa makeki wa mtaranya ngaito makeki era ngo sokiale nera kwane point bari no monjito murya tuguira na gazeti ya The Daily Nation page ya gatano nomo igo kwanera igoro yo muske Kalonzo Musyoka oyibagoteba ningale umusani nigabeto musani umuskire la Morodinga oyibono nyagusira sege kegetambe asitoko manyigwa nga abantu goitane chimisano litkolia lero kunyara bali bawikira na sinsemo chiria cha Opoda Farm ase obuinda bwaye gusembera yayo muskerela Morodinga asibatebire ncha ya moyo gochia ko moisko yaye nabo gogosangane amate yaye ande batebire nga familia ye muskerela Morodinga ne bari ganetie
na rituko rero kwenda bali ne chiombe emyemo ase chinseme icho cha opoda na ntokomanyigwanga egatia baraiba kwendona ba MCA nabaigo aba governor nabaigo elders kura chinsemo cha ukambani ase United Opposition watebiremna mbachikwenekia bunangu cha bari kubwatirana eri kwenekia buna obosani bwabona baigo barayiburi muskirela Morodinga abwate mbachikubwata chimbatiro chaye mugano ase gazeti ya Daily Nation page ya 5 nomo ndo chengo bwino bwaraila tukani ilibona kiromo kanaiko karatiga boina tayana nona makweli na baka kumetingwa byo twirete ngoyo toilete akwebol sana na wakali kweboli sana yakara chembuge wiki yetu akolire na enda wono roche karonso mbono acha 500 ne chieli emyayemo emyayemo na roche nuru kanga igoro no arenge ni chingoko chia yesa abwate emokeyemo echinkanga ibere na igetoro na no murugio ni amate yaye na ndenkarra ida mama ido dingo ko babanka wekera bagwa kwibicha injira bagutenena tigaturara kalonzo gali chinseme cyo chia Kisumu bono igige to igoro lero buna gutara nere mumuro ene simi wali ase chinseme tigatorega kiaso eta senseme ya Kisumu bono Oh, Alvin. Yes. You know, I'm here to see Mama Aida, Kesho, and to continue mourning with them. The lost departure of our brother. Oh, Alvin. Yes. You know, I'm here to see Mama Aida, Kesho, and to continue mourning with them. Manchumurigereri oyino moske Kalonzo Musyoka nigaraire chinsemo chia Kisumu egetori toko liegoro atebete ihondega igakomora Mama Aida na nkogenda ari buna wateba gazeti ya The Daily Nation na abantu chimisano igatia baraiba kageri gwikoro no muskeri gatega shawo nande tokomanyigwanga e convoy yabo niye guchigo cha chinsemo cha Kisumu bondo epaleyo tigaturigererie siasa yebirero na nde tororenga kirero bakaba bakwariga ni wase chinseme chumo chumurigereri na nemono tororenga ngakikirike gendete na amagomba bagendete kuire asenke yu na nemono ilikoranga banyariko bakora bakuru magomba indoche gaiga na matokeo ya muisonde Champions League lakini butukubigora nandi chikosali chiago saletigwe mwanchu mulire nabo gwesomera sesemo y'ikigazeti onyarako bagokora kikirike gendere toro na anene mono onyarako bagokora nga kichitimu chikoleti no ando mugano no lega iga uyo kabeire omwaki chingundi kurukunga chairman Ruben Ndolo na nabeto mubunge ngakiyemo Ruben Ndolo maetega amanyekanete asulingo wa kupigana ndondi chingundi inege ntorabe go gwesomera ase gazeti ya The Standard ase mambi yabone chinabekirire kando Diana ko gwatumugana nonde tore toegwe mi Rwanda Ruben Ndolo na chietelimo club gete Nairobi ga ndanya gukwanirita ngemanyete bono chi paunza no mate buna chi go PF ulia mutange taeta como goli ni no mate chi paunza ndiri chi go PF chigo tega tuligweta abo umatori akamate bi sukatingwaka paunza liga komie ke gake ke chakir mate Ndoro na ba muhagete nkundia yamo olingaite nyakitali achiete gukorera tamanye tingwa muntu gukore kwende nere ne heavyweight nini sate abatiga gutia machwea ntiga gunya gutia mana ni no muntu yarakirete wonanga nere bounce ate kurwa okay a champion champe Tara somo Rwanda ichwe kwa rantu bwate sufuria pati totara kwanda sufuria pati mwanjito muligeria abakenya bali barase chinsemo cha Tanzania wikira boniga nigo bamenyete no bwoba asiba gotebangano yene chisime mbali kunyara bawikira si amati yabo chimese chigo bago diriti
nande bagotebani ngo bari target asenseri ya Tanzania asiba sinyuru buna bakunyara bakwira na imensi ya Kenya kurende ngo basabire umurayimensi ya Kenya kubwatira n'abarayibande banyare kubwatuko bokonyo Justin Semecho banyare bakumenya buna bakomenya wacho muligerali Tanzania kwa jirani twaro chegoro I think ubwa mate bwitu bwa bero muchando sana mugano nororo gotebekana Tanzania yatuganyete tunyoruru na maiko bakonyora ubwa uru yabo batutanganete 1962-63 Julius Nyerere galinge ange mono sana n'abarayi baitu bense ya Kenya na arwanirete Mzee Jomo Kenyatta kuiguliro na nchete abantu barorogongorwa Afrika ya mocha baigwane ngikiabere muchando ineli bolio abarayi babonete kuyoboli nasema mbia bona buna twateba igento gekuru kwa inyoni nenswe omenye bwabona bondo chinga bwabero boko inkito bakolerete toboli nande totebe guni inkito kolerete abatanzania inkito kolerete onye no kuoga Kenya gaiga nseito torore tweru tamali baime nseito tole torore tote yumore yito buna tora matebi nseito tole inkio konyara kibagecheti okwana igoro yokweruta indoche bambira litol dia kabwate mweshimiwe mbaramba ndero okay mubwana chingoli go sitisa ine chinara tegera emeserio kamarango nyobuskia uye studio debwate liberera ndabolira mukanya wacho muligererio mu Rwanda ule gazeti ya The Standard buna chweya akona gukwana igo nigore ya CBJ 12 asotoroche ekiombekia IBC kiebiseti timade saying IBC usengoyo ebiseti e box elitokobeke ballot box akebiseti omutwe kindikero gintoko ndokerochi voter registration ewekaniri enguru maite ko genda ngora sana bono dabikarazete enguru goro egenda te gukwana naga ige sign post yoko gende sabali omwaka bwechiri bubere 22 25 nero kiriga igo mwanchu muligere igoro naligereti abana gete balenge gitasenie kyamo bale gotebaga bachibeliki ni strategy babwate batigetiga bamanyete bali bago chababali kichikura mapema abarachake kwa kachisabwete badatebeli kitakacho abuna bana genzi strategy yabo bagoteba muyanlish bale lakini baro mu Rwanda uyo ndio roche nkuru eyo ego chayatara 2027 kilometers ndo manyinga chikautire ngatobwate ebogoleti IPC ebogoleti IPC ando maite buna bone karazerega ngangeri mutumira erategera karo kende naende na minute nga kuruona mpaka 2027 lakini ingakiyemo akira Isaac Hassan nalenge asesemo ya kurende yekiombekea IBC chinyumba cyobora liyo nanga buna bono iga toire none chi advert turara IBC nebigekora civic education nanga boni ngana basomi bara abantu akichikura chiwakiwa I think part of the problem gosega tiyo muchando litubwate nekiombekea IBC na kirokyo lakini nenda sobera tebwate kura abuno wichiko chenjelia mauncholi yao lakini nene ya mauncholi kale abangi bagotebe birare akiono nye birare nakirindi bagokonyonya IBC liko chiwesokia ibiki nonye mashinani mali boni kinyoro ime mama abe yali negali bakanyamira taoni achiko batekari ro chinako okay strategy bate abagachite ayo manjito mulige byarende bwatekadi nchena bwatete tigana cyo mu Rwanda no the Daily Nation mu Rwanda yobutambe ngo tigara chwesa uliarange nanje ogoteba nga take charge or I will be forced to come in doche norega gwase screen yao ndocho yo Trump ne keroge kyo ine bendera ya Nigeria na won Nigeria dinde nga no mwaka tinibu no arabu ndoche jeshi ngo kolere kwerende ngo jeshi America ngo endere by the keroge kyo ekiroge kingelie koko uikaransa kwa kale kwende kwa electrocuted kwa kwerora
nabora tebe igo gose naenda tebe ekero geke it is a hot seat gogo ikaranza iga amangana aro na makongo lakini rende innocent tuligereri omugano obuya because kero kuligereri the Nigerian officials mbaso gete goteba barabwo they have no problem naende Boko Haram teligoita only Christians ngoitere mpaka Muslims igo the idea yogotebanga Boko Haram etagete ti Christians Nigerian officials batebete oburo bokora because ina ngane tayo ke kogera Nigerian Boko Haram egoita pot aba Islam na aba kwerende wanti ngomanya the interest ya USA ngaki ego change so suddenly baka bare interested go to majeshi kwerende Nigeria naende oyo ndo mate na igore refinery nene sana na ni Eriko Dangote bagataka como frustrate ngambali kugora mafuta kerako batebi there is no need. You see Africa we have a problem. Tari Kenya shida njiro imagine nga Nigeria ko ni mafuta go chisiko once yamanya go chaka kugura yama go chaka ko import the way to ko import mafuta nini Kenya agaiga bona refinery ya Eriko Dangote nkaite amafuta bwate na bago isana nini aba Nigeria na ochi company echi the international companies chire megali ochi cartel chiri chigachamu como frustrate ntoli kogora nini mafuta Eriko Dangote akaenda akagora chi truck 4000 kuru China agateba mogo chiesa igonko irera aba ninja mafuta mpaka asaba kolete kwe asaba nini by currency timanya can we have that connection tima interest ya US soldiers kiego chikokora Nigeria 30 something the Nigerian army can contain wono tigatorore chimutwa ni lisolie ime sana chwe aligereria magana yu lakini Donald Trump muraibwense America agoteba tiga goita abantu mwanchu muligereri chwe gachakaira ne pulpit agontebi abugate murandio yo masomo ile kurunse kietata kwa Angola kwa prophet Elijah omubania oyo no mubania paiponto bwate Elijah paiponto bwate asetogote bwa Jesus Christ of Nazareth tokomero of Nazareth because no akolete kwerende ya no akinirete Jesus inigate mete yani ko fast kwa ko irete 40 days and 40 nights ya taraliking okay mbake gacha goikera okwengata njengende siku mbiri muraje kumuyi urwasemenyete patibono oyo igere bagote bwakire agike batiada tagote biga ino zedirogole twawasi ngare gote bikurwese ataranyira bemaje ano maene ni ikera ntyo taranyira na macha togenda muzije ono oyu ndoche gabu okolire emyake kiana atana kulikenda namora Kenya agaiga gituru murasto unamora Kenya agaiga agutarerwa nga okaba bonta bwati nguru mata korero mane pi omongwano oyo posiboro bungo tachare kisiri yoto tebiga onyo mwana nyasaye nero bwata chinguru dayana mpaka aratebe esimieti gaberira bwani naenda alitebelira bwani yeye ndago tebienteke ikintu gyukankwegena nebuku lakini moya bantu konte ngana ko bali njara miaka 9 tana kulikenda ngana enda tatu gwakera 40 years mpaka 20 nini 56 hata noene karanya saya tunge Adam na Eve na abatebeti ki plant yechu amatunda na arenge garden of okoli chweya uchagire kurobekanira murandia oyo mubani onyasaye mubani oyu garense Angola egati achagete kwengato mwaka bwejiri 2015 nemo na niga bugate kirenga gyokoba asomo ngato yu so kwengato kwe myaka 40 igarachi kobaga gukuru mwaka bwejiri 2015 ne tano nomo ina sentia ndakuburi kero monta kwengata ngwe swiali 2056
okweng'ata kwendagera atebete nabo gwesibia lakini bono kanga kwabolibia iga kunywara mache karahatikana na mache okweng'ata okeng'atire na yakurusina ne chinguru cyo gwesibia na yakurusi 9 years damn 9 years ngwana kuli 9 years ngana ina watata kwa kabaka 2056 ibintu mbire ngora ateba I'm sorry tuche tulige munyagitari bwe birengera liga bantu bale paranoid bale barengereti birengera bya bicaca ligete bigichete bosyo baragote ibintu bitayo omuntu rabago ikaransa sagate binaro abantu bakominyoki batayo naroro mutandao ga bakulikanga ngoyitika kumwira nelibobe ngamumo maete lakini nje tata tiga mwira nelibobe nande motebiga ndugu yangu ekero ko umiro bosinko bubatore okoragera secret kwa manya gocha koga ko naina abantu na ni yasineki umwana yeso ne umwana nyasaye yeso ne ro rwete ingoro gwata chinguru chonsi akaira 40 days abana mbale kurwa sorogongo rwa Northern Kenya iga kera litwa twalete campaign yale kuru Kenya Kenyans for Kenya gose Kenya for Kenyans twali kuru ndagera mwana uyu konyokole metinye bere atarabeka kende gose chikisatu igo mubero yo chenche tipi kera etubo kima ni gebintu byonchote ndwabate story ya Garissa University omwana oli bisete nere kwerende bisete room gete akorerete kunywa mafuta redki wancho mulere njara tabwati macha tabwati kenda obwete gosoka kwa babande baitiru akanywa mafuta nini redki inaitwa redki ayabo bako yoko yaka akanywa maonda ingumo muronda yaro kolira 9 years mondo yobo kimako linda akio onyengiriga kirende aniko tengali iganga tengali no ine tengo to go jara ga to jara ga wancho muligererie na maybe no mubiro yoro mokera kinyo twakwani rega ya enjera getawe kora torora aro setera kimike boikabwa ate chinguru tintage dichwe ya tenge kale se eset itukulio gatenga ngo ikalire nande tubose kogendaka rero nte tutigara ondo rusie tayeyo amo mururi ukurangirio oya bago chichaga igane mbarambamba etengo beke inyugo tabani go oya nkurugari ngurugakale iga kajire skuba I told you bono onyora bukato beke kando ga ate bago chicha bakare prepared geko gerori ori nkoirurukara zena batayonzukerie kamera chwe yoga o make sure no record at least yetariri tete nkore kwateba igo mwancho muligererie kara to kwa negoro yendagira goro yo kwengata abana balese university bakurunga comrades nabo bwatomugano bagotebia matukande bako bawekumba tunainama ndagira ya mugaso yaita bekumba ya magoroba yaita babeke suti barorekana bura chi professor nande bacha bateba comrades power comrades dia semo yo mweli yo murubili bwesoko bwakire tuchikoba tugukwana na Mr. Masaki Frederick njenta getembatige bayikaranse na Diana bakwana magana batatebye mechando bagwetera se chi university nje Diana nakobekire on the hot seat gakirende nje ni tigankwa ne testimony nande nyasaye kera okonyire wakole kwende nje limo ningetete mutu rwanko ende school yo ne tibiti bonde mambia ilikuwa around saa moja because class na what saa 3 tatu maiti osbati nale kando gabu olikuye kama mandazi mata mandazi na mapesana karubate enja kora gutioka kuinyori bake Christmas Bueno senti akti awase mwete ngakindori ndo mwano mito igonda ine chalendiete tiawase ene chalendiete giroli tukon amen bono ngake sabu timbu ati na ine shilingi lakini temo am approaching igali temo kwere ndeli ko limusuri una ukorangeli liko ngaka kabisa o maene pinya sawa togo saba na wana ligere tinze kanyoro munda tunapetie pound nkanya chora professionally njera nero konya chora etumanyiti bono choche nkwegeli nkanya chora professionally ibune expert yo ibuna ya ebese yago ya ndali nkakora mandasi ya 3 ne cha ne ra considering sana ka kombe geta kega nkali akimanya sawo litogo sabo tongete igoro nenze ntali ko ngainere nje ja sana ntebeti
yali bago kuchikoiba ligereri nsawe pese yo chora genda ali kole kwende nyasao litoko sabanta likongainere nabana chitna nywete echa litukeli ya mono mwancho muri na mai tena choya na ikasa gutia kana nda gutio na manyete gusina cha ikasa gutia na sumurubiri ikira gutia na sumurubiri soko kwa ne comrade nkoro dero ne bwate bo manyibuga ya tebire aya mange turate ya bantu mwancho muri tigatogenda umutima gutokwirana n'umugana w'iki comrades. Eye Nensoko TV Uboroso bw'umugusi. Kurwaso mwana arakora ibya asamasomo n'ekigosori tegerera bono St. George's Nyamira Academy nere skuru yawo emerulito nige kogenda namaganyo a CBE ngurutorobo sombi uburaro nabuigo n'ekilaboratori n'ebirasi bito n'ebyekerero nigo tugutuka Nyamira County. Nje Dr. Stanislaus Misati nje director ya St. George's Nyamira Academy. Saba ibuli nkuba akaramya mwana saba no mu na turetera ande ko basaba mo vendera turetera abana kiagare skuru ye buyere tubate laboratory tubate computer sciences library full computer library na environment ya skuru ga na berengia asaba na baito bagoso asamange twakirisimya se namba 0722 73 4583. St. George's Nyamira Academy. Strive to succeed. Omwancho mulire Nensoko TV igeta sengiye Nensoko TV ibwatira sengenje yawo kokoletera amangana amaya ayatabwati gwanchero ko rwonsi korime yagusina isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchire monda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye County ya Kisii elietari anen Caroline Mausa korwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde korwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekera yago koreta amangana amaye ko ritukira Jumatatu bakari tukira Jumapili cheni gongoro ko petuel machin na nyora netrobin ya Nensoko TV oboroso bomugusi amorire ni gagendrete gutose mwana boire bukia tali Yesu sera ekegonko esukari lisabeso ukurasa kwa manyinga yani blood pressure ninki turakore wetanga kuri wasare nyorali chibu asomurobiryo bubugima nobo cheno asora bigo kumeni wanabanyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo cheno kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobiryo bubugima nobo cheno na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa ibiri shabutuko ime Nensoko TV uboroso umugusi Kwarusiri gutara urugendo rutambe kwenyorere bintu bicinguru bigutumye stima electronic appliances sungusya electronics nintwe lichiburi yawo nkoni tore electronic appliances chonsi buna ebirobu power extensions electronic water heaters chibasi chibetiri solar panels electronic gas cookers egati ijebinde ntubwata phone accessories na boigo ntulene chibundi chikorosi bintu tokonya ninchuwenyorere spare part chie chinguru Sungusya electronics boigon koros tole chispika chiekerengo kiguru icho chigutumeka asichikanisa nemega tuline sabyo kole talentambe gucha kuri byombo
bunebi tutarira somo chokebirigo na boiga somo chunyamira gose twakirisi mese namba 0784884484 Sungusia Electronics obokoreri bwekerengo keguru angenaye Mwancho muligereri Ensoko TV egeta sena mbeyemo aseliro baliagusi aiga no mugusi yakwa iguribaga na kunyara kwabaga gotegereru ase chinse 24 asa matuko atanabera seiki Mwancho muligereri Ensoko TV nechikobwata ase chi county cheto ibere chiagusi ekse county ya Nyamira na county ya Kisii ase njira yoboikeranu na nene mono ntonyare kwabatoko genda ase bali chinse mo chire isiko yagusi sichinse mabune chana kuru Mwancho muligereri elitonyara kwa batopo umugusi ora sensemo ya nakuru libaga elianyara kwa koigwewa na nemo nontonyara kwa batoko so asichinse mu Childoret no mugusi ora asichinse mu Childoret neranyara kwa koigwewa Mwancho muligereri ntonyara kwa batoko genda asibali barasa masamba una chinse mu Chiamolo aliaso mugusi yale enuletie tonyara kwa batoko ireke gusioro no mugusi anyara kwa koigwewa asenjera enkeranu chinse mu Mombasa ntonyara kwa batoko ikoro nelio mugusi nere anyara kwa gakwigwa asenjera enkeranu aiga omwancho muligereri asegeta seni Soko TV no gotochi kwa bato gukora ege korugeito tonyara kwa bato gukora asenjera bwenerete mwancho muligereri aiga ntokoreri bina nekera obwato muchando wasiririo yo mino mwancho muligereri tonyara kwa bato gokorareria okorari kwa nyagosira asenjera bwenerete Ensoko TV oboroso bwomugusi Mwanchumo ligereria Ensoko TV oboroso bwomugusi Nche Clinton ndigia senjera ya bene ngokwarigania na gukumanya buna no chiko bagukomerana na nche asemesa ya mayakoru Ensoko litukoria Jumaine litukoria Alhamisi na bego litukoria Jumamosi ensemo ne chinsa isatu chabotuko elionchiko komanya mangana mayabu na nyara kubaga kuateka kurwa se chinsemo au rogongorwa gusi county ya Kisii county ya Nyamira wikase county ya Nairobi na bego chi county chonsi emirongene na isano na ibere Ensoko TV oboroso bwomugusi Omwancho muligereri Ensoko TV igeta seni Ensoko TV ibwatira senge nchao gokoretera amangana amaya ayatabwati gwanchero korgonsi kurime yagusi na isiko yagusi to kubekera tene ni anyare ko bakawateka atabwati gwanchero bonda bwansi korwa se ebunge ya kitutu chache South Meye county ya Kisii elietari anen Caroline Mausa kurwe county ya Nyamira elietari Nyariki Steven Embonde kurwa se county ya Kisii elietari ane Wycliffe Orenge mera na inche Dominic Onderi Nyabuto ekeranya gukoreta amangana amaye ko ritukuria Jumatatu paka ritukuria Jumapili tini gongoro kopetuel machin na nyora netrobin Ensoko TV oboroso bwomugusi Mukabora ingerango oyechigosori yabarire We've never seen anybody win 3 in a row. Bona omwancho omurigereria ayebune motutire bwechigosori ao nobe na kirengencho yokogokera Absolutely astonishing. What about that from Gareth Bale? Egeteseni kia Ensoko TV ibono nge guchunchugere gokwariganiria na gokwerera chigosori ao obwikiranu Tomo cha kubwata etariki inainche Daniel Omwaga goseko gwancha nabo ogontona Erieta Suarez amagosori webegi iyo kolio keraritko orio Jumamosi igochakera egetone gichinze sano na isato chiamogaso gweika 10 chamaragoba ase omoroberi ibwe achigosori amona abanyangongo ase na kumanyana gokorotera ayatekire ase chigosori And he's awarded a penalty. Eye Ensoko TV oboroso bwomugusi Mwanjito muligeria bwita seni Ensoko TV tugasaine no morobiri Ensoko bwakire na nene chinga chiri tubwate Fred kigaiga se studio ito
oyo togoteba butambe ngano musajensi na oigo comrade na liritko lya tukotumia asa uchabateba nga comrades power warokewe university batumanyanga oboraibu university na kibole na bigo batwerera buno bugima buli bo university bare igonga litsko lya rero aine gati ya tukochikusanga niga gusoma si university ya Kenyatta na ndena chitega last time lakini gachite kanyoliro tukamotebia nga litsko lya rero rire Thursday TBT na litwari ko morentana ndanyare gagotwerera buno buraibu bwa university bole na boigo obugima bwa university timaitigo ikaraboni go manchito muri ya suiranire skuru timaitigo sina betega kogenda kakori ne gunyara kagototebie kiagara chinga kichile chara chiabo chiarenga sumogiro entwara borokiwa bange mbanyara bakogenda chinga chiabo kolende tigara totebianga na chetenga oseno bada se skuru korentika na mwarigania Freddy karibu sana. Asante. No maiteke kusi? Omugusi. Karate ya Marietago na sokoro tugende nomero biretu. Asa Marietangoro ku Frederick Consarigo. Ncheno mwanafunzi wa Kenyatta University in Kankeroka, Kisii County, Nyaribare Masaba. Na rabo ikone Lidore University? Yeah. Freddy kiwa chiteka kwanza? Ya tinchetika. Tuchetika? No na beire Nairobi. Ayekwa minute nga aborokyo ino directora na batwaro mugiro badongo chokwira na bari. Lazima bari koirana because ntware kogendera yo. Nkware kogendera yo. Lazima bari koirana batosomi school fees ntwakanete. Iko it was not easy mbare koenda aro ntware koenda ka tutarasomi mwaka oyo. Narora aborokyo abange kurwa Sechis University chama sieno ijetoni baenda kabagotebanga barumba bari gutigara skuru ande chinga kibine chigatime tuse university eno bari bamyete ime obusalimbu ababu na chinga kechiga batari ko ende class abantu bari tomente skuru it has a challenge yabere nene sana okonyora banafunzi balimba bwati ndagira bakori baumire ayo batendagira ko ari kuri yanya nje nawe so teraba raisi asitore twayaiteire lakini tuwasavire for 49 days ama tukemera munainama tunainama tunalala njaa lakini finally wamekubali wito. Totaraenda se kuinama ritko lya rero Frederick ningana limwe muntu wabugate eriko tebanga enswe nenyoni na obiranchane enswe isi no mente enswe nenyoni na obiranchane kuri ndo bamenyo bwabo ngayurabe abo menya bwe nyoni nenswe kero byanchanire omenyo bumbo iyo wanjito mogeti meetingae ruchensu kwanza litangani ensu nenyoni mbyanchane nekero yabe iri ngabyanchanire abo menyo bwabo ngaiburabe na lyalingana lito lyeritsiko lya rero nabono tosange no yominto Frederick arotebinga kuinama yoko ikuinama ilikujaje akiachete kuinama ilikuja hivi mbare tuachete university mbare tuarete to university na baiboli alafu kuruka okonyora chinga chito turuete besa nchiyo kwanyora ngo mwanafunzi achangire tuchibesa ekerajo ni university kerewa joinire university in the first place so konyora ngano bwate something chiricha change tukoruka then after emetienyi kadhaa yetire kwanyora ngo mwanafunzi oereiru tabwati besa oereiru tabwati ndagira ruete neroka bono kwanyora gano tukoruka nga ukuinama kuinama neri ugotiga breakfast yeta kwatiga na lunch yeta kwamanya kurigi sapa yoka wa survive igo na bogo survive ono una saina macha igana nyure jego ika lunch ndore go seninyore lunch abarene ntubate turungi na boko ganya baka lunch tande sapa bado na boko ganya ntuwe kitaseni gito ya soko TV toko amna kwa swaiga igirasi no kirege kombe no kire sukari no eri asante sana hakire betari ya Frederick ko gonara no murayore bu university na bagote tebyo buraibu ago no murainde bu university twabete elected a week 2 weeks ago na chi challenges to wetera ne chichi oro murayo kiase university
Oh, I'm leading students, students from the School of Law, Arts and Social Sciences. I'm their delegate, mwakilishi wao. Yeah, so challenges tu etera sobora yobo. Tutaraika challenge ekero otogoika sobora yobo university. Ange mono nkimoko ligeria. Kosaye bono tutaraika ikimoko ligeria nki yako motivated ti ogache koligobora yobo. Oh, asante. What motivated egento kia motivated tinga na koligobora is in that kind of a human nganchete leadership na ase nanyorete kindange nabarai abagusi baka motivate that nabo nayo ko murai so gali skuru okoligereri chi challenges abanafunzi bagwetera kwa ranga uno murai no nyare go bakonya in one way or the other so ngaba motivated that abantu bali bako inspire ska na bagerete ngatenena ngate but I can also lead. And you are leading. And I'm leading. Nabona sobra yowe university maybe inki moko ligereria kero moko chora barai nabiko nako kurabotura tutabichi categories moko twara metesi ya Kenya tubate president yo mokonyoe kamba sibora bunga kibole kamba sibo obochori boliga ntobwate president president yego twara abantu ba 6 plus yere baba abantu 7 alafu ntobwate schools representative bono bunanje nchengo choru n'abanafunzi korunzali etogotumia the delegate system you ya leta na hidden duale as a motion in parliament so ntutogo choru n'abanafunzi tomanya gutira ali twachora baraya babanene ya bono kere twachora n'abanafunzi twanyora chi presidential team sinchiro twamanya ko bachora ya igoboka bono oyobono oli goropi nere the president ya borokia nabwato mokonyo yere nabwate vice tobwato muntu korokwe treasurer tobwato muntu academic secretary tobwato muntu korokunga babwente ko basaba vice ne secretary general na bono kamba sekero moko likoro bocholi boli ingi moko ligeria swa kero moko bokora okay toko moko chora leaders aba etoko ligereri how interest kibabwata go chase comrades because of the challenges toko ligereri chirito bwate to makoligereri mora ikiora tokonya bono buna a challenge a new funding model ya last year at one etoko ligereri nga mora ikiora champion tokonyeke sauri to umire ne serikali ngora enda to kwanero na abiafu nimaite umoro kyolegali no bani first year mbale baikira ni rogo choli bunegati university no nyaba aborokia balenga somogiro mbale bakolete bado bocholi boli nari maybe okwebulinga ekiro bocholi university bakokolekana ekyombekia IBC ke gutumika gose emiro biru nere mu gutwara buna comrades ose kyombenkirike ochekia barachukura chiri kyara bonekero mu guchiaka for instance Kenyatta University is a world class university. So what are world class? A world class university. Ntobwate Kiombe that is IBC in charge of elections. IBC ne ye school ime. IBC ne ye school. Na elections yako nyora chire fair. Boibi mboyo. Now that ntobwate abateneneri batenenerete. Yeah. Aibono buno murainga kyogo kole mirumu ya Kasi University. Emere ya Nasa University no korwanerera chi interest cha banafunzi na ndebuna twasoe tobisi mbono twasoire bunande TV station ya representing students yeah iko bono oberai wenu tali matuka atali karibu akolekanite 2 weeks ago yeah omukore ngole by the way tingo boleti omwako gatatu yeah first year simba swete nko baharas mokare gose mo bakaribishe tewia yeah first years kera bago se skuru nakonya nalio bochori bwo chaka na lazima ntokororo konyo mwanafunzi yoli litukori elections nari aranginyore ono wanafunzi abantu riko baharas etoko bakonya bunanje na soete na konyetu first year barabongo nje bari gyobora igose bado bakabasere second year first year mbaliko anjero ko boli borai kera basere second year nari bako boli ebintu mbire tokoligerera buna chi units wasomire nirenga first year mbona ko register poto first year mbona ko register Wabono lazima manyanga kieskuru ere korwa bamanya ko buri mwako kabere iko first year bono timitu kusiba register units
ototimete osiba manyire mwabatariri chisukuru gali umetona ngakete nonye kwarenge fast yo mwanchito murigerio nyokundigeri tyando cia sore time gusenga kiyaba lecture bainda omogiro kakitara lyo muntu kwari gutari school manye nga administration inga yere wing something to se bado windebiro asoko chigokonyo ikero units yitari ko reflect chinga kichinga itira kini rene rainu kora motari buri ndu abakonya mbanya gutwara hard time mbana gutwara hard time bono buna bago jeni university no bago tonyora tu abakonya bado ngokora mole freshers night freshers night aseba ko iberu chisimi in Kenyatta University tubate security ere igoro na banafunzi mbali ko iberu simi security ere guaranteed maybe challenges leaders mogo cha mwitira se university. One of the challenges neyo kanyoranga students bago depend on leaders. Metekere bago chorire bago expect overkonye at any given time. Bago let lunch. That's your work as a leader. Bono bunoko inama is a special case. Kanyora abanafunzi abange alitogwetera lazima tobe na into asebikoro to byabo tobakonye. So that is one of the challenges. Kanyaro mwanafunzi for 3 to 4 days tarari kende as a leader went to chip in egere omokonye na as a leader it's not that all employed na yo kororerie nke kwanyorire na robo akonye mwana asa uri gwatebire leader tari employed by the way campus leaders ngocha bari bakan ntori bakan use ko appreciated ngobura appreciated kere kwa safi but tori wakan bado naonda si leadership ye university ndaite kumanyanga kimogo balance ya masomo aya ana leadership wenyene ego depending akioko work how speed you are nabo togo balance because kere first years bago so okonyana lie campaign yere epetetense ogo so eskuru ekemambi 6 kwa rorosa 5 ya butuko remember gatiga ne students yogo serve wono koligereria nga chitaikaire ngora nyoro minyoke kirasime yo grasp nyore nkaliaga ke lituko litaraya ntebe narangeri gwase tidiko enda kirasi igole ndi na kirasi kwa kanta kwa gake tro chibono leaders yo meteno gwetoma abana kwa iguri ngo strike bakari wing something ose dom gete tebe to sede chi dom chi koro kwa chi hostels kwa iguri ngo chibari go strike bado no sare ndi kirasi mego soko sabalibaga tori go sabalibaga university bago toriere na machua ono bago totiga onye kwa nyorire shida osonye guteto minyokase ago soka ngora oenda se kware gochi lecture era tatete kumanya kugicha twakorire rite muri ai amatemba idengo cho muri mwakora aro maybe ngakyagocha arabaira amatemu singa kimogo korango chanchira na more usemo kari ko irwembero amatemu mbuya tokora na bune university re world class togoteba nga gogotoka gukuibira ritemu na bugoto mukayo ndaiturante biri umurigereri itogari difference ya matemu ye university na matemu aya a class 4 yani a form 4 a class 8 kusema temu andonsi difference ya matemu a campus na ya ndiye birasi binde bono kwa ruri ko mega form 4 amatemu ye campus nabo aramakon matemu a campus otasome otakora kera lituko otasome oende siasa buna inche na bora umie kiagero utacheti kirasikiri gendo ngeyo chikonyora na litkulia matemuri goika gendo kiriga somiri na kigegocha ono utacheti kirasi mosome utacheti kirasi me make sure nga wakore something ase lituko na boko end up ku fail litkulio mweri karo tebingo igoro ye chikati chimogo cha mwakora igento kemana kerona join campus tu atebetikwe nsomete Maseno University lakini tu atebe tubuga kero twarenge kero na koboli freshers night na ndintu bwate freshers the first week mogo twara okogenda motebwe ne emasomari na atebe tukuno kwa misie kati yemo biyo misie matemo hospital beoria tubaite kusenekene ase skuru yeito is a different case amatemu chikats
mbuya okore chikats kegera buno komisie cat amax yali yao chikobanze igo cat is an important examination before ike main exam mbuya torakora chikati echi kero komisia yemo amatemu ali to gochigoyeta kaire pass mark ire 40 abande mbalire 50%. One exams kebwate 30 obetokora meaning you are going to fail. Wa fail bagotebanga she failed ama gosiga fail terribly. Ndo mwalimu itaka tebiringa so kasiko. Toka etikati yane yenda sikona leto irana. By the way moko merana. Eda second year betadia. So longa sita kwa etikati yeli alia ena nete. Itukondia mochi kumerana. Na grading university yero na kire. Grading ye university yeto nere fair. Of course university chance. Grading ye cover fair that it's out of 100. Lakini ingekuwa kwa rekat chikati vere 15 eyun 30 main exam okonyora 70. So wetete buya chikati echibere main exam nonyora. Iko chikati chiko bibira se ntobate cat 1 tokatwara cat 2 na main exam. Asechi unit. Asechi unit in each and every unit. Onye no muntu okore sabu na bwate cat 1 ye sabu na cat 2 na lite muri omuiso. Last time gwatete mu rigeri ito muri mukwale gukora. Taite na ndo muirorero muri moyo. Otebinga chi unit ire ngo bwate tuma go sigo kale ko savari university. Kosayo bwate time iri okorara. Inche no mwanafunzi ase Kenyatta University ngokoro muri mukuru kunga English literature. Na ali English literature otobwate chi units 48 before you graduate. So bunande ga mwente gukora chi units 48. Na saizi bunande tadia tinda iki 48. Na as units chiane nare kwenda kuburi kirogo ntaite timatemu. Iko lazima uraita kurwe klasi ime umaya kwenda kora wanafunzi. So lazima kairorago ekero goshikoriyo burayi boturiko nanga pwani mbwate skills nimbwate character yoko bomurai hapana inki bakoriye libono lazima bararire kurwe klasi ime ivya mbabwate kerengo maybe yengo ligerere bare ali keroka na kuburi chukura no bwate ebintu bikogera ebintu bakorigereri lazima barayitera iyo academic performance na kiwate beranga first year bibara manya unit chinga kibago score utayibono gago bono lazima ora score high in exams oita matemu gogo tenena kuburi ndobwate pass mark yakaba 50 and 50 gore ndengwa abagori yonse igoras mocha kere kirasime gogo eta matem nalio kaenda kuburi bono nje una ngokora English literature lazima nali ko card in class for me to be in that ballot sure yeah lazima kware ko card nje ono maitinga nje dinge seno bra ingolia nimbwate characteristics ya characters nimbwate mbuyo koligyo brai ingogenda gale mbatenga inkoliginde o president abalinde nje so koligyo brai be kambasi ya cerveza que ganja no ndalibia nali nkonyara kubatenga help nkietara soccer nanyara wa kesini teodora kwanira amangana yo mogomo yo bwa aborokia baino lecturers na bari ngobogomo. Did you have difficult time as a school? Ndwanyora difficulties kwanyorete serikali ne school teiwanaini kwanyora union ya balimu ekorokunga wasu yatebirenga omugomo no gendera. No they mean challenge kwa itera sama tukaya 49 yomogiro. Yeah. The main challenge challenge ntangani yarenge tware kwa ndekerasime eskuru yatebanga twiranye birasime weke birasime kwa mwanyora moko minyokiu that a message to wente kuigukorwa so mukubwa uri okorokunga nerewe songa nero wente gotote inge birasi biranire otherwise onde tayorate birasi biranire vice chancellor ya chabu yari kata by Monday abantu wera ne kirasime twikororo abanafunzi baminyokigo inere challenge as first years kera mbasomete wiki ntangani ya kabere ebakumitinga ya tuache tokale ko minyokigo inere yaringe main challenge a challenge ende yaringe nga tuwe westiri mono una abanafunzi gali skuru inyore abanafunzi ngwa kana bari erent
mwanafunzi ngoragirare kwa maana konyora mwanafunzi yako spend Nairobi Bugimumete bwa Nairobi intoko wikani obugima bole gusiria obokongo bugima bwa Nairobi and being a student we can tell baro obugima no bokongo bole kiagero maite ayunguragiro ri maybe kemambi mwaso talinga mbari bamenyete imengese echi kwerende chi hostel chi nyingi akonyora ngambari koruga mbari koruga ogole ndagiro mwanjito muryerie kemambi ogole ndagira mwaso marogoba nabo kwegenda nkia abo wanafunzi bako inamira marogoba okuri oikote marogoba lazima oikote kera mambi nabo tanyore nabono ekere mwaka nti chirenti ichi mondo tayo maybe uri gukwana n'abantu ababe chinyomba esaguri moro mogiro aba boroke baro mogiro rende mora aba FIFA dakego nabo twari kunyara as a student leader tuatemete go fight lakini bono twari gotebigu it's beyond your reach yente kitari skuru ekorete igente kekira all over the country ono style te yoracha gotetea nga Kenyatta University yateteira abanafunzi bali gwakana rent na skuru chinde abanafunzi wanateseka so bagateba it's good nabo twikire obugima nabo obugima bwa William Samoei Ruto no bwatwikire abo nabone fisirende kwenye mwakanire ama tukayoroche mochiko mbatebete okay we songa na tebete nabo igegati ya abarayi bali aba wasubanya ntibagukwana mbatebete ngamba chikuri gichinchera abaguchikwene kyabuna amasoma yangu cyari kwiranirana Freddy Komararo churete first year achietororo ojwa moiririka bali bareka ngese na wine university ya ino abana abandi bagucha kwirana ndi bagucha kwikana samatemu no nyino gubwate concept yoka ndi bagucha bayiwata report ya chitigoro nga umugomo oherire konyara abanafunzi bali bachiteka bono tuganyete school as we are speaking tuganyete school atotebinga indito bwente kwirana ebirasi na eyute koba within week ye next week bono chi university John speech ganyete tuganyete batotebinga ndiriri tokwirana school egera abanafunzi bali bachiteka bairane another thing a calendar elitwaga tumire korukare saizi teriko koragasi igabona we are again expecting school eto a new calendar of events eliaga totebinga ngakibara fix the 49 days within a period embaka December bone gento tuganyete mono tuigwete ngana botora bere school baka December 23rd to fix to some amatemu to chigo chaka January nero tonye fix bone gento gigo to affect ni gari long holiday yaito eliye korabo chakero mutinyo kan bone long holiday you Frederick te koptor bono nerera butoru sengencho ntokunyara kotebanga toende kasai tuchkwira na January ni kwanza naone suku gakyo mwanjito muri ngagetenga naone suku babotoko bari entera by the way batoko bari entera skuru ali ngise nama tukalenga 24th 25th 26th ntotagi timorose 26 baro ntotagi timorie suku matukayo ane masoe kirasi onye ninje narenge wesonga ingiche nandi ku 27 na ku mwasoire ubo matuko ubota tumaliye iri bitabu asineni eke fast matuka yonze bazo ne kirasi kale moje yokana mutaligo so kirasi tale 2 moso tale 3 na masoma cha imba matem ba matem mokole na baba plan tiko koraigo ntoganyete batwe calendar yu ngwete batete kota toro school 23rd ono ngumi December amugo this month manya December ono ngebori nkusingo chi Nairobi ngotigara nande ngakane rent yo mutinyo yu alafu nande tuirane January mapema nande tuminyoke to make sure twakorere amatemu February etaraika nande ba make sure nge semester ya kabere ya chakire February help ndo che iko katikati help bono eko mnyokani katikati aika nande gwete bagote abateitire korende tikana na kwirane ake maiga kego ekero kwanera mangane rent timeti gose squeeze abantu bagwakana rent per month gose ego bwati bunori gose buno tagete gose pa semester abantu bali bamenyete school bali bakorokunga bamente chi hostels ebagwakana rent bagwakana fee plus rent yabo yo mwaka
ikabone skuru sahi ne receive chibesa cha banafunzi bakanete semester hostel umwaka mugima bali bamenyete isiko bagwe akanera monthly as pa abantu bali bakorentisha iskali mwanafunzi awakanera monthly and abana banafunzi abange balime ni first years kero mwanafunzi yorule karachuo nyamate inwe mogo cyanda twachire Nairobi twabekirwe hostel twakane umwaka mugima igogendo ngyo tomaite isko Frederick bona ntia kubori asa an individual ekero ri campus simbo gima kyogo prefer kobera ime use kobera isko kobera isikombuya as an individual aseki asengencho no bwate freedom isaine omete skuru ali ebintu mbire binke otari limited nabo ratebe ngarero ni TV station nare gochike mambi otebi ungayaya toliko enda sengencho time eskuru nabo raendo chiko kwane skuru bobe ochiko tange skuru ye no teriko koraiga naiga ikabona kerende isika nimbwate authority yobatana naki TV station ingochi kwenda ko represent comrades lakini kerore mali no nyoru ko rusko ogo ikari hostel kwa boli nga yokoro chinsa chikira totebe ngusi nare koru na ikire Nairobi saa 6 cha butuko kingo ike hostel na boli wo nga yokoro saa intor go gwanjera one yue kogeranga bono no mwane nyaruka arari ya sara ende kora badi disciplinary nero campus disciplinary nero lakini kera waso ile skurume security ere guaranteed eshide korwalia se kuburi unganga yokoru nande nabo tanjeru andoroche kwaro siroranya ne sabali kware koru kwaro sire para gogo ikagali okani unga torigo swaime nabokonyoranga omoyo gechi na bono tali asan individual egati obugima boli bwoko menya ime watebire fisi okonyora inakato ebi fisi no ikubutorwa ega na amoiboria gwakanire fisi igo wakanire ne nyomba obugima bonga yoroche borobya egati okomenya ime boli cheap boli irani obuyake osibo botali expensive moneka ti okomenya ime nekero risko bona so komenya ime mbuya membia komenya skuru membia esengencho eskuru ne koete amacha so gwesibi oli isika kogora amacha ogwesibi amacha okonyo lakini kero le skuru me amacharo security nero isaine endagera nero teri expensive mono obugima bwaruto na bwakongire nendagera nere gatirake imembuya kegera nyorene rent wa nyorene hostel wakana wakana chibes chikoro ku 18000 umwaka mugima 18 yo first year first year gobono first year ngime 18000 gogo cha iska umuntu yole iskango spend yarange 30000 ase rent yoka yotarabe kandagera gobono ngoranga eskuru membuya sorry no what security no what a match then in cheap inchire chigo twara chigas yaya imembali koruga abantu abaisiko bakwenda baragera ose nacharende mwa kembocho musani orambeka kegawata aniweke kidogo Wewe cha ndio koweka kidogo lakini hapo chi consequences nchiro ndoche Barbara Rita mwende out Vanere Stagal watching live from Fedha Nairobi Masaki kichwa msalimie mwambie amesalimiwa na Ivy Mwende he's a good leader tunampenda sana thank you so much bwando chaba wanafunzi wenzako bose aborokiwa ba minomba kurigereti nabayigo bali yokurase skuru agoteba anapenda kazi yako na pia anakupenda sana mwanchi tomoligiria toenda somo tumokomokeigo tunyare tokwirana tugaendete usanga na Frederick Nero yogaiga omorokia University ya Kenyatta nande kwigure ningago somero murimo gwike songo English literature kurase University ya Kenyatta nabigago twerera igoro yobora ibwe campus bunabole bagotebanga comrades power bunabole naboigo egati yali bako babagwetera emegomo yaborokia buna yara bayirire nabigo tunyare tokwire no mwanchito moligeria tugende tugusanga century yabe
Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Umurigereria bw'Ensoko TV mbuya mono sana ase ogochora gotengera Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Nigo guchikumirana na inche ritkore Juma chinsa 10 cy'amagoroba ase emeza y'amangana maya ekerongo cy'gukumanya aya wateka koru chinsemo ao imeyense. Gendera gotengera Ensoko TV oboroso bw'umugusi eritariane Linet Nyambane. Ano mwibuli Henry tumwano obugimo bya bwankyo Eskuri oborosa Tabaka Academy nigo tukubwatira naye eligwikirania ndote asoko umwana oboroso botingu bw'ikisemi asekerengo ge fees oranyare wakana abari mu baito nigo bari n'ubumanyi bw'emirimo nabo igongutiri bari byewa ao byaborokirwa bunakigosori egatiye binde nguruturo bosombi asaborokiwa ntubwate nyumba cy'uburaro asabamenye time endagere yaborokiwa baito nigere eyebirango biguru tubwate birasi kuru play group up to grade 8 umwako cyangu kitore kutwara grade 9 nigo tugutuka ange ninyegetari ya Tabaka Mission twakeresimi 0722 408142 Gose 0708 706239 Tabaka Academy School of Thinking Learners. Eye Ensoko TV oboroso bw'umugusi. Manjito murigiria twanyare to kwirana se ensemo yetu yo moere useke bande gitu gyo moere ase getaseni gitu gyo Ensoko TV morobere n'Ensoko bwakire tugendete gusanga naye ndo china bamugendete utuma ujumbe china so mtanda ito Facebook wagana bakugenda utuma ujumbe yagasi namba yetu ya studio 078 marakabere 6 maraka5 na 3 nere namba yo moere tugende gusanga tugende tukwemanya no yo minto Frediko Gembo agateba buna abugima bwe university ni wamrobo waroro according to me. Manjito murigia utenga obugima bwe university ni goborobo konsana ntandige kubwatia nga gyokorwa totwereire buna aborokia abanyarite bakugenda somogiro naboni gaturo cinga bayiranire mbanyarite bagutwaro kwigwana tagitante binga aborokiwa babachieteka bachikunyara bakoirana goseka goteba tumirane next year matemunaro cinga kichiboigo babeire bagotuguta aborokia batarenge se school tumetu semba kolete cards semba koleta matem Kolende Frederick timetu seno kolete kati ekero bali mubaringe omugiro kereto asete skuru omutinyo 8 first year seba beta admitted kerama soma irana wiki ya kabere togaso ibirasi me wiki ani gali ase lecture yego cha abatebinga karibu sana Kenyatta University alafu kwanyora wiki yu wanafunzi mpasometi wono ndo asometa wiki ntangani wiki ya kabero mugomo gasoa mpaka bono iga bono bali bachieteka lazima bairane so to a very risk kama tukamange ndo ba expected bairane by Monday to chake komunyokia masomo ayu amatemu tokole January matemu aron January lakini rende Frederick ebana unochinga bairane bonsi mpaka bairane bonsi osemo kuchikoboyi sama temu aya sama temu no eshide goche onye tali matemu nango wanafunzi mbairaneti ngambajiraneti bono lazima bache esinginjo ya matemu maybe gatiga igekera aborokia baringa somogiro mwakolete chikats yaya masomo taringe skuru kati nje arengo gendo ngeyo chikati eno no ndari mokora ku physical mugwika mikaranza to kora online and to kora physical to tebanga sitting to tanga sitting cards
Noche Bader Kiaote watching live from Nairobi. Masaki Freddy Sarigo, congratulations. You are doing a great job. I love your leadership. Though I'm from a different school, wish you all the best. God has been good. God has good plans for you. One day you'll be a great man to be celebrated. Derek Matunda here. Asante sana Derek Matunda. He whatever kuchimese chibiringa. One day you will be a great leader. Thank you so much. Masakiningo yani Frederick Kiningo to wasego tugweri. Igonga bagotebekero bora ibolibo university bwa kubwatire. Obonde bwa kubwatire. Obebona babo tinda itiko bateba. Naba igo honorable Kari ke yaute ba long live Masaki Africa goikegambe goikogambe yenderera gutuma pole pole tutafika igati abali bagende tutuma ujumbe cyagwa nabo igo Victor Leon yaute bangana wa tuned in nabo igo watching live kama kawa from Bobasi Boigesa village with my wife Damakrin kwamba pamoja na watu Lewishan San and Giana waingie ndani hadi mwisho negati abali bagende tutuma ujumbe cyabo na Masaki tutabirenga matemo aron January lakini ama tukaya gatiga iga help we mwakorire help tuayetu bakabande batararu tutararuka elongolide igachibese chichierete katutaraike school Masaki bakaye kwa kote help yachete kindeka koleka kindigarite mutienyi ko igore school njoma ite help we chike kindeka timaiti ko ngaine ri mama gusitata betu ngena na bana babintu taitate bese ni nairwa amboli ne yaki ngokwa help ono chagu ndeti kuma yabone ko era ala seringo bakonyere kwanza ngoto konyere lakini teotatebe ngoto boostire buna wanafunzi ebe serinero konyoro mwanafunzi akwenda okora shopping ubika nyombora ali ndagera yo mutienyi kera uchi mutu abuno maetenga teri uchi gotoka kera no maetenga muibori tari uchi konyora mie ya gotomera uragire igobona lazima enda okore shopping isaine na indubuna turari university lazima ugure tayengi abuno uri okobori chikura unorigo lazima ugure tayengi uri tari kobori kura lazima neraroka nebuya totebe nga help ri gochakonya abanafunzi in terms of dressing in terms of food iyo tu maybe help yengo chere na bo commenta keroro totebete ko isaini na bo commenta lakini ego depend nande na bo ra ikoro tebe commentore nande bakei na bago kei kai ingendere ndichukolera nande bankeri tinkolera bi na bago kei esengencho bawika barigereri nga last year waichoreti labda omoibori na sire on the way last year waichoreti ngamwe abaibori bonsi mbaro bono yaiko mwaka oyo riri uchi kwa apply kwa bekanga moibori omotaiyo bono ri baba commentera ba kwa discipline taliwia lakini rendo manjito morigeria nenzira ya moyo gotebia abana bali barasi university nga isanika kiagara nabo commentwa usotaburiwe no gotaburirwa no kororo ngoteyo manjito morigeria maybe na toerere ebese ya help ndire gochayara nyoru kwanyora no ena borokya besokiri barobekanire abana mbari bakuruchi kachiri kitari kwenyara una ekero na arari tarite na abana bakambas kagetenga ine someti amange asumonda gotebia ngometenga inte help ngakane fisi ngane help ngakane nyomba ndagere kero yanyoriru ngakia abana bagucha basurvive kero yanyoriru akonyara abanafunzi mbatesegete sana abuno tokonyora tokoina mazaidi ono kwanyore bese nero gwategemete bunego soiga nero gwakane rent unego soiga nero kuragira unego soiga nero kutumanyorenka inyoranga ngocha torito inyora abaibori lazima kwara tumanka abaibo abana bali baina bake bakonyeka ono konyore bese kire yanyoriru togoso apara twenda twa demand government inga akizetu zimefinyika comrades power yaswa tomotanga comrades power yabese yamanya gosoka togo kira igote gosoka na butoko enda kumia buna last year new funding model ya wate challenge kwanyora kero apply mwanafunzi na roko yegu chibesti nyinge na roko yegu chinge oyoko yegu chinyinge kwanyora nero korua se family ngiya baichulie bintu buya bakonyana baigwe bese ndito na abanafunzi bese ndito nero alafu wanafunzi bali tokoroga the suffering comrades baraba manya ko bese nke ono kwanyora ntoso para boti togokonya
chitajiri zaidi kuliko our comrades, the suffering comrades who are us now. Lakini ndi muri suffering mono Masaki uno bigete sutiga nilikuwa kutebanga kugoikore suti une leader aroni maitingo mitu ikomonta orekane bieto kana iriorekane michande yao kibu no gororekana iga ubigete tai biaiga ngotebaro no ikotete for today kwa ndio bono Masaki abana barase eskuru mbali bakonyora bari nemechando ao barubunga kimogo cha mwa bakonya Kenyatta University tokurigereri ase turuete na ndento bwate kyombege korukunga Kenyatta University mwanya getinge aye ni awakisi wono konyora welfare cha banafunzi as leaders they are taken care of kwanyora mwanya getinge nga nto nkonyora turaba iboli baito basirire twanyora twasiriria banafunzi chi challenges bune icho tokonyora ngikiombekeri gitu kya mwanya getinge na ikego tokonya twachama buna banafunzi twachama bune community twakonyana mwakonyana tebo monto soriyo muiboli gosomonte fisi bana mokokonya na twakonyana Baranda itorante bia san individual bagma bwa campus ebinto bwesomiri bagma buna bokoirete as an individual. As an individual, abogima Kenyatta University mbora nkongera mono. Kera gwasoire a political class okonyora kogosoka kubwata omuntu okubwaterera okoboko. Okonyora bwima bwa mbuli ko babakongo. Kera nyone skuru ali challenges icho gwetera na chia banafunzi bagwetera. Sure. Kwanyora kubwate networking engia. Kwanyora nore network nechi national government organizations. Kwanyora nore linked up na the national politician, the national class. Kwanyora the political class chips in to assist a dream. Bono kwanyora abantu nabuna bago support. Bono bunanje campus live in campus politics. Terambera challenge. Abanafunzi mbagoitabera nete. Kwanyora politician kuruskone goitabera nete bago support. So teraba challenge. At least singwa chitali ukibwa toko boko ukibwa tabia bagotebanga connection igento kirwa kwa na connection onyorekero omontari university tugane irio raro manjitu murigeria mwanafunzi odigereti gali tugane irio rare tari ekirasi na kogende dom yani hostel ndogane irio nyora banafunzi abandi umanye nkibagokora maybe program sikirimo bwate mu gocha mwara umira na university chinde gusaboro kiwa bonsi endo bwate chi program for instance a program ya climate change a program ya environment ahinchire chora se university in the both mete kora aggressive for kubwata kirasi wana chi university chi ndo bwate chi organization unecho totora chi organization una sociology students organization eliye ko work na kokonya abantu iska so abanafunzi as much as ngotese katole na intunko we go out of our way twaranga ki torakonye chi vulnerable communities bono kwanyoranga chi organization une chi tokonda twali chi organization chire isiko chi national government organization chi CBO chi skuru chi atobori challenges tobwate bono bune kyombeke yito ngakitora abakonye na intu twatavinjira murato konya nereye tigatobwaterane tokonya abantu bariska tigatobwaterane twabanafunzi chi attachment bona abuno bago chip in na intu twaranga at least we can give back to the community na bono konyoranga ekera abana bari campus Toktoebe bono squeeze ndoro kwanira abanyaruka boka kali twagatebiringa abanyaruka baigento bagakora babe busy squeeze bakaba mura by the way konyororinga basoira samariogo basoire chimbe aibuna Masaki tutaracha buna abanafunzi akiyokora gweta toko bamanga abantu bali bako basechi sabu chimbe na mibi gotumia mariogo yotini eko bwati bagocha bate banga your network is your net worth bono ukobwati abantu bali baragokonye bono kere kwa renge sabu enembe ne sabu ya usitu akonyerokanga madawa ya kuogofya kwanyoranga kero tabwati sabu yembe webegete ne sabu engia okonyoro gwepuka challenges bunecho bono bunore na basani bao okorigerelinga who are your friends basani kyo gutara nabo
Otebanga yua sako. Abantu bali sako yao mbantoki. Wono kama konyora onya kore sabu y'abantu bagutumia miadarati. Obviously nyona no gutoka. Kerore sabu y'abantu bakonya kuminyoka isika konya kuriginga ki obugima buri. Utasaidika. Ya bono konyora to gwepuka bali asenye njontu ngosoka turi. Tua rumali tuasoka tuacha kwerigerisika. Nabo igo bugimo bwa campus gwitira ba ibintu abana fonse bagwitira twakwanira ya challenges bunindagira elbu yanyoriro kanyoro ringa borokia mabwate omuchando bwo obongo kolengera likolia mubwate maybe counseling clubs ntobwate akanyora igento cyo cyomisa abanafunzi mono nga depression akanyora umwanafunzi ama ali agwetera chi family chetonto bwate challenges kurunga ono kanyora umwanafunzi tali gosoma esenye njunka o tata mama ango ego suise osiririo muibori bono ntobwate chi counseling offices in KU chirichire open I think in every university chi offices echenji bwate hierarchy ndobwate abanafunzi nabo tokonyara as abanafunzi bali bamejitokeza kusaidia nani nabakora gokonya university before oikobisi enene igobono kere tubaitera sabanafunzi abana bagokonyeka utaraikobisi bono kere kesi kere beyond abanafunzi kego ikobisi enene nabagokonyeka nabo igobona as a university maybe nebwate university yenyere bono nebwate nchire gokonya abo abana bunabo university nebwate according to a challenge iliyo wetera Otebe bono nari bese omete university tenga amatema ya ahibirasi binde byensa okwenda ote yumu iboli au mwalimu inchingo ye chibesa kitu mwana akora amatema etebe chibesa ya chire kya kobolire abasani batemire no ene kyombe kikeno kya temire emwaba bangi omete ndiro ko chokonyori bali no 10 batarakane fees eskurungo chire yakonya bantaba eskurungo konyere kero konyoro mwanafunzi atabwatie fee nkoye gutore chingaki ebagotebanga eskuru nere sometimes trigo chaba fair eskuru nere kero gosogote nga kana besa getonye ne school fees akana 20,000 kose 30,000 ono konyora muiburi tabwati bese omwanafunzi kwa mawike eskuru chi students buna antu tuaba information nye fee deadline yaikire ono mwanafunzi yakweburinga tinda kana fee ngakingokora or reach out to student leaders tuabura ninga kitokora eskuru nebwate ekiti kiae kyogokonya abanafunzi bali bari email bono konyora bagotoma batanga you do an application apply tororenga chibesa iringa turanyare gokonya onye 20,000 eskuru yate banga ga kintu chibesa tubwate 9,000 nganga nore bunuranyori chinde bono gokonyorwa kana school fees eto ege kobanga ngwasomete mwako uyu wasomete mwaka mugima kwera na mega pi bono kwera zero kwera na zero aro umabwa kambasi mbare tricky korindo mwanjito moligeria kwa igure ngambuli raisi nekiroro bwatu mwana kambasi gago ereki abana ngora mucheki uri ereki ngora moligeria tumite masaki abayibori ngora wakira bale simi ngo ngakira bale simi chiango chikasen mambi ranji marago babori ngakyogendere Muiboli rero tari banyaruka boka bako ba depressed guswasi stage sabu chimbe rero aba murango tebye kene n'abasubati bonsi abana boka bari kambas nkwenyora bari nga basuri sabu chimbe ku maybe wetere bintu bagwetere gongonye ko bwato mwana kambas kuana nere manyo bugima bwaye nga kibole woronda itema sakyanta ebigo sengo cyaro roki muiboli wa transcript masaki bochori kwa muiboli muiboli lazima amanyanga kyo perform school rende taka ne fi tao ni ngombe gako ire ngombe nde school yono lazima ara confirm nga kyo perform nande kando chenga am vying yona metenga chi points ngo ikinde maybe okora ukarabati eri guchara akora ko ukarabati nere guchara akora ali university baka max ya swanana neken ya university always is transparent amax alikuwa nyora narayo mistake yoke gocha yako roenga kia matemu neli bako bekire batebe nkua korete that is the only mistake alafu kwenda kwa rectify kwa berera masakara kwa batei naona korete iga amaxia ni naraya baenda ba rectify lakini igento ngege korunga maxia wa mente kausa koraki
amaxi alikuwa nyora na rokobekero maybe masakibona twara kurine asia aibon maybe nabukura ntebye gusura ngerera challenge iberiga aborokia babe university baguchabetira batari gukwana abanafunzi challenge yemo bagwetera for instance wakonyora mwanafunzi narotete koru asamali ama dawa za kulevya umuntu akonyora ngatatete sabwe yembe lakini yesinge njyo obusani konyora abantu barure koru primary bachire secondary banyoranire university bono busani obwa bokogeranga tanyara koru asemali yogari bono konyora challenge mwanafunzi takunyara gukwana ngoja bari basanga maybe nabantu bali bamali bataitwo kwana sika barabwa abanyene ngokwana bare lakini mbali gokwana nga nintete ndu asesabui ebago kwana nga no turamo yenero imbogi ito tokonyoka ngimbogi yenero imbogi ito na lakini keroko nyoro mwanafunzi yo yarere bieka ngocha roma oyunga it's good arwa samalio gaya lakini hawezi ina challenge bagwetera ekibatari gukwana nane challenge yendagira tali yento ratangazo tenga timbwati lakini ngisira ngote bagakirero timbwati lakini oyo yaratebi talikera umuntu abantu mbararanyora tenga rero nabwate kende nonto merekende lakini tali bonzi bono konyora a large number bagukira bono kero umuntu atai nabongo solve issue chiane Yendo kyo mwere masakinda iturante bya Keigo campus relationship. Karangerera Keigo. Campus relationship campus ere open. Etobwate chinga kichons kerasi okaenda 2 hours guse 1 hour. Just imagine rit koligi mankiora akore mwane nyaroka gusomumura ngayora atoke. Onya tali siko kunya kominyoka kurigia so chi organization chigo konya ngayora atoke nyumba ndatoke. Onya tali TikTok ngonya go scroll YouTube oko watch movie nande movie ngo watch ororose bonego bidding kualigiri umpenzi lazima tu ale girlfriend boyfriend lakini do you have one in campus karagenda ine point yeju so kwanyora a challenge bagwetera is pregnancies. For instance, rero igoro marogo by had a case, a student ere depressed, atete kwenda guika, tukaminyoka, tuguchikobori tari hoteba, eshidanga yere, omusanero chitagotangi shidanereye, omwana oyo sabiro omwibori 10 bob, imagine 10 bob, omwibori akamutega kitimbwati, one student yeye ega kumingonye omwibori takonyara konga 10 bob yendagera, responsibilities ngakingocha gokora, yeye nanyorero omwana omutinyi ogocha, ngakingokora, ono mwisiko yakaranga mbuyeite, tatete gotayonde, tari gokwana ndons, so yinere challenge. Relationships echigo chana consequences. Nabo gotuara a girlfriend, but at the end of the day a challenge nerego on the way. One of the challenge ni nembe sana. Yakonyoro mwana oyo erusiri na nande nabara akonyo. Lakini shida tari gukwana. Nkyo kagetekega nirigo kurwase relationship which kwanyora nga depression teyo kusomonto. Obugima bwabo kogenderi babagenderi n'amasomo. Egento kera akoru students babonete ko take care. I don't want to say abstain because university students can't abstain. Egento abanafunzi barakora. Lakini ndongeke ko discipline. Discipline nero. Yeah, they should discipline themselves and no ngaki baranyare okole ibinte without those challenges. Bono it's just self discipline as a student. Of self discipline oinyore kase kwa ruete. Dochenga masakinande nicho bari chinga kichinde karakwana no mwanafunzi ndi wense ore skogali nando bakwani. Basani bawo. Asante. Ngote bangani asanti kwa wale wenye wametusikiza siku ya leo na abanafunzi bali school etogotangani asanti serikali ya toiranire birasime tigatoirane tosome about the tight schedule ya calendar of events. I think we can manage. Asaba sani bali once people iskali Honorable Kari Pito C2 Amache Papa George Nyausi na wasalimu sana Ivy and
Felix Otondi, and my brother Jay. Now I salute sana guys. Asante for that support. Keep supporting us. We'll get there. Without forgetting Mike, Omochokorua bagetutu moigwa. Asante sana. Asante sana na ndilo cheri Edwidani Tevre from Nairobi. Juja tuned in Masaki forever. We need deciding. Na bigo Baderi Kauteba watching live from Nairobi Masaki. Freddy Konsaribo, congratulations. Call Toto Tigamba mention sauliye chingaki. Call Toto Honorable Kari Mwende Musaribege Su Charles Luanga Victor Leoni naboigo Benjamin Mwana o Thomas Omogaka Gichokero naboigo Honorable Victor Mondo na kumochere presenter Kandindi Basromeo Momanyi Dolphine Mora Jessica Mora Freddy Moga Bonfencha Mobisabana Baskeba Somo Set Innocent Christopher Tandi Kevin Okombo Wesley Atemba Jeria Kirubo Mwigwa Boba Kinami na bango mwanchito moligeria ndo chimwa tumina ujumbe chaino kolende tigamba tebingambia mana so sangana itasomoro bilen soko bwakire umoro kiwano Royal University ko igure ngo chibari koirana nade na tebiringa kabata irane gochian kabone December ye ncheni ndere dikwira Freddy Kamanda Sigali University ne soda kibwanchete Fanta orange mon ya Fanta orange yoni numokonga nchemo bogoleli kyara masomo totebanga naro foundation ye kinyorgitu na foundation ye family kono manjito moliria na linche mo next time agana gotwerera obogima buli bwa campus kose obogima bwa comrades bunabori tunyare to gusanganere nere Freddy Kogembo manjito moliria na Kurasi University ya Kenyatta tiangote ingambia mana so gusanganitwe na bagenda gutwatia na kubatemero biria seta Senigen Soko TV nero borosomo mugusiri tenda na demo tumera ne chikora chinsa sana na ibira sense mese ya mangana maya nboigo ankyo chiga kibine chiga tunyare to sanga na bago komanyania Eye Nensoko TV Oboroso Bumugusi Amaruyeni nigagendrete gotose mwana boire bukia Tali Yesu sera Ekegonko Esukari Lisabeso Okurasa kwa manyinga yani blood pressure Ninki turakole wetanga kuru wasare Nyorali chibu asomurobelio bubugima nobo cheno asora bego kumeni wanaba nyegitari bamarwire ao nabo yabamanyi bande bayatunge tyobo chenu kumurikira marwire nobo wenia nyoro murobelyo bubugima nobo chenu na Caroline Mausa kirali tukule Jumatatu chinsa iberi chabotuko ime Yensoko TV oboroso umugusi onye kubwata libolyo obosemia gusekero kende gyonsigoro yemirobeli yaitu Yensoko TV twakeresimi ase namba 0788666663 gose tulikirili uko lye email ensokotv.ke@gmail.com Boigo nabugo tutarira service ite gutuka samagacho hazina towers egoroba ya gatanu narimo asumucyo munene Nairobi. Ensoko TV oboroso womugusi. Eye Nensoko TV oboroso bumugusi.
buri kubwatia na bukurigirirwa na kio muntu. This is a land famous for myth and legend, where giants and dragons rule, where ancient woods and fairy tale glens hide scenes straight from a storybook. With such a magical landscape, it's no wonder Wales is so rich in folklore. Just like any good story, the struggle against adversity runs through the veins of this country. It's surrounded by a wild ocean that brings both bounty and heartbreak all through the year. To survive here is to harness the dragon's spirit, to thrive in the face of any challenge. This is the story of Wales. The mountains of Snowdonia in North Wales. Winter weather closes in quickly. It's no place for the faint-hearted. These Carnedai ponies have lived free out here for millennia. Thousands of years in the Welsh mountains have made them hardier than most other breeds. They're famously hard to tame, said by locals to be as wild as the mountains themselves. And winter weather here is as wild as it gets. Blizzards like this bury the grass they need to eat. Reaching it takes hard work, raking away the wet and heavy snow. And rocky ground beneath can wrong-foot even the sturdiest among them. The Carnedai herd numbers less than 300. To survive here takes such resilience that they've become genetically unique, with a particularly waterproof coat, helping them withstand the worst of the winter weather. Winter may be challenging, but it's also when Snowdonia is at its most magical. These mountains have many stories to tell. It's said the legendary King Arthur slayed and buried a giant at Mount Snowdon's summit. It's how the country's highest peak got its Welsh name, Y Wyddfa, meaning grave. Wales is well known for its folklore. But from the snow-capped mountains of the north to the mist-shrouded valleys of the south, one thing truly defines this nation: the ocean, which surrounds it on 3 sides. Wild weather blowing in off the Atlantic makes life in Wales challenging and unpredictable. Right now in winter, mild ocean currents keep the coastline snow-free. And haunting sounds fill the air.